ciao, buonasera e benvenuto a Haklediad numero 109! Ciao! Ciao, Belle! Neu, os hoffech chi fod yn draddodiadol, helo, a chroeso Haklediad rhif 109! Da ni yma hefo chi am gwerth mis arall o Stories Tech, Ffilms ofnadwy. Ydy'r Haklediad yn mynd i fod yn fis o hyd? Who knows? Sticiwch efo ni. Sioned sy'n fan hyn. Efo Bryn. Helo. A Iestyn. Ciao, Chifu Blibu. Ydy hwnna fel yr intro mwyaf llanastog da ni di wneud, neu allwn ni falle mynd yn fleriach? Na, probably, fydd ni wastad yn y flerach na hynna. Gan fod i di bod yn sipian ar y coffi a'r gwyn a bob dim arall am oria. A da ni yma ar Lake Como just yn gwylio George Clooney mynd yn ei gwch. O'n i'n meddwl bod ti'n deud bod ti ar Lake Como yn gwylio George Lucas yn ffilmio priodas Anakin Skywalker a Padme Amidala. Dwi'n newid weld James Bond yn dynnu allan o rhyw adeilad yn disgyn ag rhyw ferch yn boddi yn y dŵr. Dwi'n mynd i peintio darlun prydferth i chi rwan. Mae Iestyn yn gwisgo siwt Gucci. Mae'n edrych fel Silver Fox Adam Driver fan hyn. Spectacles on massive. Mae Bryn, dyn nhw'n faint o eyeliner mae Bryn yn gwisgo. Mae'r earrings air massive mae hefo fo. A mae gen fo cwpan bach o espresso a mae o'n fel swirly o llwy rownd yn fel menacingly. Wrth gwrs, oeddech chi yma am Tech Podcast ond ydych chi accidentally wedi stymblo fewn i The House of Gucci Rewatch Podcast. Yeah. Guys, dowch hefo ni mis yma. Mae gen ni Stories Tech i chi o bob math, ond hefyd mae gen ni ffilm di ddim anghymharol y mis. Campwaith Ridley Scott. That's right. Last you will... House of Gucci. Everybody lives it. Yeah, dowch hefo ni. Mae gen ni newyddion. Mae gen ni feithiau. Mae gen ni information ar Alexa'n siarad Cymraeg. Ers trydwetha updates, ongoing journalist stuff. Ond hefyd, wrth gwrs, da chi ddim yma am hynna i gyd. Iest, Bryn, dwi'n anghofio ers cwpl o benodau, ond da ni'n mynd i neidio syth fewn i'r agenda. Okay. So, Iest, dwi'n mynd i gychwyn efo ti eto, achos mae gen ti dy B&M's Amsterdam Sex Shop Lights yn mynd yn y cefndir, a diod suspiciously pink yn dylaw. Mae'r diod ma di wneud ystafell i gyd yn pink. Oh my god, ti'n edrych fel Instagram filter. Just ti dy hun. It's called the Iestyn filter. Mae'r hael yn mynd lawr yn y pellter. Dwi'n gwybod ysdach chi rioed wedi gweld. Di Iestyn yn fel rhannu digon ar Instagram o basically faint mor gorgeous ydy'r olygfa o'i difo. Mae'r studio, mae'r Iestyn Lloyd Studios yn Gaernarfon yn wirioneddol. Ti'n agor y blinds sydd arna a mae just Morrison's ar fennau. I mean, pa un o'r rheina ydy'r un mwyaf prydferth? Wel, mae'n handi pan mae'r butler yn agor y cyrtans i chdi'n bora efo espresso bach i ddeffro chdi. A pan mae'n dweud butler, be mae fel di robot bach? Ie. Basically Roomba, a mod i gaffi teipio fel tray iddo fo. Ie. So'n byd well na bod yn fresh yn y breeze a just belt Gucci ymlaen a ddim byd arall. Just hwnna. Spectacles amazing. Ti ma'n angen i byd arall. Na, y blaw, Brecon Botanicals Gin efo aromatic fever tree tonic. So gai just gywir Breton Botanicals, hwnna ydi Brecon Gin Brecon Gin Breton. Pan bo fi'n meddwl am jumpers stripey. Fashion. Jumpers, but make it fashion. Yes. Ai hwnna oedd y gin o'n un yfed mis diwetha? Hwnna ydi... Dwi'n bod botal hir tenna di a gwyn. Efo graphics neis anna fo. Oedd o ar sale. Dyna pan bod Aldi prynu ni fi, got it. Bastard. Ond dwi'n cofio, o'n i'n deud mis diwetha, hwnna di'r gwreiddiol o'r pan nath pawb basically dechrau neud gins. A wedyn nath gin yn thing, achos ti'n gallu bragu fo mewn fel blwyddyn neu rhywbeth, ond dwi'n cofio hwnna fel y gin Cymraeg commercial cynta. A mae dal yn really nice.
obviously, fel dyn ni'n deud bob mis, Jam and Gin Corus. Yeah, but beth sydd? Dwi'n meddwl ni cael gin off yn mis Mehefin. Shh, ti'n neud teasers ar gyfer y live show. Basically, mae'r podcasts mae gyd yn mynd allan ac yn neud fel comeback parties live events. So dwi fel, dylen ni just gael kind of bwcio allan y Principality Stadium a just neud bach o event, live event. It's masked vaxes, fydd o'n ffain. Na. Yeah. Anyway. Bryn, talk to me. Wyt ti'n mynd hefo, dwi'n gweld, mae'r tin yma suspiciously pink hefyd, I like it. Go on. Dwi yn... hang on. Befe... Aranciata Rossa. Dwi'n meddwl... San Pellegrino. San Pellegrino and Aranciata Rossa. So, blood orange juice. Dwi ddim yn ollol siŵr os da ni wedi mynd mlaen amdan Italiano Bryn, cystol a da ni wedi mynd mlaen am Bryn of the Bar. So nid yn unig ydi Bryn yn astudio yr actual gyfraith, mae hefyd yn astudio yr actual Eidaleg, sydd yn super defnyddiol ar gyfer ffilm di ddim mis yma, di fod yn onest. Yn sicr. O feddwl bod o'n mega Eidalaidd a ddim just bobl Saesneg efo acenion gwirion. But we'll get to that. A hefyd, y ffaith bod yn swydd, bod fi'n gweithio i cwmni ffasiwn sydd wedi ei lleoli yn Milan. Mae hwnna'n eitha bloody handy. So mae Bryn yn dod i The House of Gucci hefo llawer iawn o info, inside info. Mae o'n amlwg yn caru'r ffilm ma. Yes, da Bryn, mae drinks chi mor pink a lyflu. Be amdano ti, Sions? Okay, so... Hang on, faint sgyn ti, jyst i ni gychwyn. So, ar hyn o bryd mae gennau 4 diod o fy mlaen. 4 diod un yn edrych fatha fod o mewn horn of elephant. Okay, diolch efo fi. Gadwch i ni peintio darlun, tyma. This is audio medium. So, i ddechrau'r noson, mi gafwyd very simple, just bottle o Estrella. Right? Just bottle o Estrella hefo swper, oherwydd, spoilers, mae'n basg, mae'r tywydd da yn dod, mae'r plant hefo 9 y taid, god damn, dwi wedi cael bywyd fi nôl. Hwre. Ond mae plant yn gret. Sorry. Cofiwch madu plant. Fel Gerall Lloyd Owen yn deud dylai bod pob cwpl Cymraeg yn cael o leia 3 o blant mwyn replaceio ni a un yn extra. Dwi ddim yn cedi ddod o replaceio. Dwi'n cedi ddod o rhywbeth llawer gwell a dy geiriau ddim hefo fi heno. So gethon ni botel o Estrella. It's fine, simple. Ond di hwnna ddim digon da ar gyfer agenda. So, wele flask. Wele agor o said flask. Wele oh my god. Be'n enw'r ddiad hwnna? Chwdfa neithiwr, dwi'n meddwl. Mae'r texture yn cytuno. Eitha chwdlyd. So gan bod hi obviously yn checks notes mis Ebrill, Pina Colada! Ond yn anffodus, nes i cael cymryd y ratios o Pina Fal i coconut essence, milk a rum. So mae actually yn edrych fel chwd. Hold on, gan i trio blasu fo. Lush. Mae'n ffordd lyflu. Mae'n gwybod eich yn gwyn am. Cochi'n bryn. Mis Mehefin, live shows ma. Dwi'n mynd i fod yn neud hein. Dwi'n mynd i fod yn dod â flasks allan efo fi a just tolli gwybod o chwd oer i chi hefyd. Dwi'n sy'n gweld y label ar y botal Sioned yn ei oedd finger pistols. Nes i iwsio frozen pineapples hefyd. Yn ogystal ar ei fresh. So mae'r syniad o glas o chwd oer. The House of Gucci. Teitl y sioe. Mae'n mynd i weithio. Mae bobl yn gweld hwnna'n popio fyny yn feed nhw hefyd. Dwi'n meddwl neith nhw ddarllen o allan a fydd o ddi. Dwi'n gwybod beth mae The House of Chwdi meddwl. House
Na ti'n goffa roi to bach ar yr w. Ie. Hwdi. Hwchi. Okay. Love it. Diolch am sy'n llafu hwnna'n gywir. Cool, oce. So, news. Hang on. Mae'na ddau drink arall i fod. Oh, come on. Un o'r drinks ydi straight up water. Just your standard bottle o ddŵr ar gyfer rehydratio ar ôl gwydred o chwd oer. Great stuff. Dŵr. A un arall ydi cwpan o Yogi tea. Ayurvedic cinnamon and cardamom and sincere tea. Yogi tea. Great stuff. Yogi Bhajan wedi cychwyn o. Turns out, not a great guy. Nanfodus, potentially sex pest. Ond Ayurvedic tea. Great stuff. Oh my god. So mae Sioned am just mynd llon ceg o bob un. Mae allan ei pŵr, na i tolldi'r botol o Estrella ma fewn i'r gwydred o'ch pina colada chwd oer ma jyst i fel gael y texture i fod bach mwy dyfrllyd. OK, newyddion. Oh, yeah, why not? Loads o newyddion. Fel so, da ni wedi bod yn... Mae'r ongoing sefyllfa yn yr Ukraine yn parhau. Does dim... Rhaid ni methu eistedd fan hyn a just anwybyddu bod o'n digwydd. Mae'r infrastructure y wlad wedi cael ei ymosod arno gymaint. Mae'n horrible. Ond da ni ddim yn mynd i ganolbwyntio gymaint ar hynna, achos does na ddim datblygiadau dwi wedi ffindio sydd yn rhoi unrhyw oleini i ni ar y sefyllfa. O'n i'n just dweud cynnig, mae yna, chys ges i galwad gen y BBC gofyn am, bod fi wedi gofyn i'r BBC ddod off ar restr, ges i galwad gen y BBC gofyn os o'n i'n mynd ar ymlaen i siarad amdan sut o spotio scams pobl yn trio codi pres teg at y Ukraine. So tasau ti wedi bod ar y BBC? Be sy'n ti wedi dweud? Wel, no, o'n i'n mwyn am dweud oedd achos apparently da ni wan yn ei consumer affairs yn y trech na tech issues. Ond ben i am gynnig ydy'r ffaith mae grwpiau yn amlwg yn swyddogol sydd yn helpu efo'r pobl fel yr Red Cross, Disasters Emergency Committee, UNHCR a'r grŵp sy'n mynd hyn i gyd yr NGOs sydd wedi arfer helpu efo digwyddiadau mawr fel yma. So hyn ydy'r lle i gychwyn. Os mae yna pethau'r fatha Just Giving neu fundraising websites falle yn amlwg cwyrch golwg ofalus ar lle maen nhw'n dweud mae'r pres yn mynd i. Ond mwyn dim just cerwch i'r NGOs mawr achos nhw really sydd efo'r infrastructure a'r capacity i gallu helpu'n go iawn a trio cael bwyd a teclynna help meddygol i Medecins Sans Frontiers a falle mae heina hefyd yn grŵp da sy'n mynd i fod yn gallu helpu'n sefyllfa yma. So heina di'r grŵp sy'n edrych mewn i ac os ydych chi'n gallu rhoi pres iddyn nhw then swn i'n annog chi wneud ac mewn classic BBC Radio Cymru style dwi rwan yn mynd i chwarae ti off efo theme music y newyddion just kind of torri ar draws y pwynt really perthnasol o ti'n mynd i wneud sorry, dim amser ar ôl wel gesiwch be'r radio mae gennym ni infinite amser cos dyn ni'n podcast dyn ni'n gallu neud bynnag ni moyn a dyn ni ddim yn gwario pres gyhoeddus llythrenol y stori gyntaf sgennau ar y rhestr fan hyn ydi gan BBC ar gwefan newyddion BBC Covid Welsh Government spent £32,000 on podcast a wedyn dyn ni fel cool ys gennyn nhw bobl sydd yn rhoi pres i'w coffi nhw cystal a bobl sy'n rhoi pres i'w coffi ni heads up 32,000 dyna faint nath y boi na reid i ni dyna faint nath Matthew roed i ni 32,000 y mis obviously os mae'n 32,000 y mis i ni fod i ffrind gorau ni gall ti just neud y sioe os ti eisiau ond wir hynny ddo mae'r llywodraeth i gwario 32,000 wante Bryn
Gwranda, dwi'n credu bod podcasts proffesiynol, right? Slightly, mae yna safonau, right? 32,000. Dyna di jobs go iawn nhw. Like, gallu ti gael job description a gallu ti llenwi fewn ar insurance card ti, bod ti'n podcaster. So, be, 10 crifin mwyn nhw di gyhoeddi? So, the Welsh Government spent almost £32,000 on 10 episodes of Unlocked, COVID stories from Wales. The Welsh Tories criticised ministers for not being transparent about how the show in which Mr Drakeford defends his COVID record is funded. So, dwi'n cymryd taw. Mae yna lot o grantiau gael i wneud podcast, guys. Sut bod ni, pan bod ni ddim di wneud y shit ma? So, hang on. So, mi wedi gwario pres cyhoeddus i amddiffyn i hyn. Na, mae'n deud, it's part of the Keep Wales Safe campaign, sydd yn diogelu Cymru. Sut i fyw gyda Covid, gyda gwybodaeth yn hytrach na cael eich Covid info chi gan Joe fucking Rogan. Beth am galw gan Mac the Cheese. Mac the Cheese, the big cheese. The big cheese Cymru. Get it? Okay. Yes. So, I kind of get it. Mae hwn i gyd yn gwleidyddiaeth, right? Mae yna election yn dod fyny. God damn ya. Ond, mae'n eitha intriguing i gael fel breakdown o fel £32,000 am 10 benod. Dwi'n lyfio hynna. Dwi'n gwybod faint o funudau maen nhw. Faint o hir ydy'r episodes ma? 32-ish minutes average. So, os di rwy'n eisiau ffigur allan price per penod, price per munud, gallech chi gael good deal efo ni. Just deud o. Ond, da chi'n gwrando na ni anyway, so diolch. Diolch am wrando mor hir a hyn. Bys ni'n lyfio tasa Mark the Cheese eisiau dod ar y show ni, a right, £32,000 i ni, ond nhw'n i ddibynnu ar ein cyfnogwyr hyfryd ni i wneud hynna'n. Tua 100 munud eich. Os ni really yn ddicio gweld y breakdown o'r costa. Yn amlwg, mae yna ymchwil mawr di mynd i fewn i'r cynnwys. Mae yna gyflwynydd proffesiynol, a dyna di job hei. Di chi ddim just yn mynd i fel beltio allan operatic intros, jyst achos bod hi'n mynd gwybod be arall i wneud. Trio deud nhw mewn o'i daleg rili gwael, a neud drinks sy'n edrych o chwd oer. Mae Dot Davis yn mynd i wneud pina coladas da iawn am £32,000. Studios, peiranwyr, mae'n gwybod beth arall? Okay, hosting. Granda, mae yna gymaint o bobl yn gwrando. Hwn fel, actually, you fucking amateurs, dyma di job fi, dwi'n sound engineer, a Fine, I get it. 30, fine. On 320 minutes o gynnwys am 32 grand. Okay. Well. Sa'n Ridley Scott dwi'n gallu neud well chdi. Mae Ridley Scott wedi neud yn well, a da ni'n mynd i siarad amdano fo yn arw. So wrth dwywaith be ydy'r cyflog minimum wage, wrth dwywaith cyflog minimum wage, okay? So mae'n rhaid i talu am flwyddyn i creu 10 rhifin 320 minutes o gynnwys. Da ni'n neud be? 2 awr a hanner i 3 awr y mis. Ond mi ydyn ni'n neud cynnwys heb wybodaeth. Mae'n nhw'n goffa talu am ymchwil. Fine. A gwybodaeth. Ond eto, da ni'n neud hyn am ddim, wy'n o lai. Mae'n pobl credu clen dros ben dwi'n wedi rhoi pres iddyn ni, a da ni'n hynod ddiolchgar iddyn nhw am wneud hynna. Ond da ni'n neud hwn am hwyl. Mae nhw'n neud am job nhw. Mae nhw'n neud 10 o'n nhw. Mae job nhw'n cael ei talu'n really dda te. Da iawn nhw. Mae'n fucking anhygol. Pam ni'n mynd hyn, goddammit. Anyway, mwy o stories. Llantrisant Royal Mint asked to create NFT by Chancellor of the Exchequer as part of crypto assets plan. Dwi'n lyfio, intro hwn oedd fel, Royal Mint in Llantrisant, which has been producing coins since 880 AD. But this will be the first time. This will be the first time they've been asked to produce a digital item with value. Gan I just fel, hold on, man. Mae rwy'n bod ar y Wikipedia page am y...
Mae'na di bod Royal Mint ers hynny. Neu Prifein... O na, dim Prifein. Ia, mae di bod yn Llantrisiant ers y late 60s. Ia, so... Na ti, diolch yn fawr Iestyn. Mwy o wybodaeth na The Nation. O, drycha, i talu ti am ymchwil wan, ia? Oedden nhw arfer... Oedden nhw arfer hefyd bod yn un o'r chydig o gwmnia yn y wlad oedd efo Crown Immunity. O, ie. Come on, Mae hynna'n gadael chdi wneud. So, o'na ffodus, o'na chydig o weithwyr wedi cael lladd ar y seit trwy dramweinia bachu, ac oedd yr teuluodd methu mynd i'r llys ei methianna nhw, oherwydd bod gen nhw Crown Immunity. Mae Bryn of the Bar delivers once again efo gwybodaeth. So di angen 3 jab i gael hynna? Dwt. Na, actually, 4. Ti'n cael 4 i gael Crown Immunity, ie. Triple Crown o'n email o ddo. Na. Mynd i ti di cael dy 3, ti'n cael mewn i lottery, cymryd iwn i'r knockout stages, ennill y knockout stages, ti'n cael mynd rownd fel 007 efo license to kill wedyn. Ond efo'r NFT thing ma, be sydd di croesi meddwl Rishi Boy i gysidro fatha, it's the new in thing, we better do something about it rather than pay off people's gas bills. Just fatha... It's my ambition to make the UK a global hub for crypto asset technology, and the measures we've outlined today will help to ensure firms can invest, innovate and scale up in this country. Ond ti'n gallu cael, maen nhw'n neud special coins weithiau dydy, lle ti'n gallu collector's editions a... Efo Paddington o'n enw. Stwff fel la, ie. Fatha stamps a stwff fel la. Beautiful. Ond, dyn nhw angen neud NFT na di. Maen nhw jyst yn mynd i neud o i drio cael mwy o bres. Am fod bydd y bres yna mynd i fewn i pocedi nhw i ddeud, we're going to spend this on the NHS. Crypto bros, mond eisiau gwario pres hefo crypto bros eraill. Well, I don't get it. Wel, mae Iestyn di sôn, dwi'n meddwl, chydig o rifodd yn ôl am creu fatha state-backed cryptocurrency. Ie, mae hwnna'n ddod fatha rhan yn ymwneud. Mwyn yn ei mwy o synwyr. Mae'n actual state-backed crypto sydd yn meddwl wedyn bod gennych chi rhywbeth sefydlog, fydrych chi actually wedyn mynd i'ch regular Joe ar y stryd fod yn gyffyrddus bod os maen nhw'n rhoi di pres i mewn, mae'n y chance rhaid dafod dwi'n cael ei pres allan. Lle ar y funud, mae'n pretty much... Mae Elon Musk yn tweetio bod o'n ddim yn licio pethau, a suddenly mae dy crypto di werthu byd. Sôn am? Wel, yr just... Go on, te Bryn. Quick one. Mae just yr holl nonsense o fatha, fel ti mewn rhywbeth trendy. Chos welon ni, mae'r boedd ar ei brynu... quote unquote prynu tweet gynta Jack Dorsey a rhywbeth a $3 million $3 million wedi trio gwerthu fo a mynd o'n di cael cynnig rhywbeth oedd 6 i ryw 7,000 amdano fo o doleri amdano fo sy'n werth nesaf beth i ddim a fel dweud hwn di'r Mona Lisa o tweet fuck off fuck off am byth. Di rei pobl jyst yn efo clem na di. Ond be fydd yn rili diddorol efo hwn ydi ar pa blockchain maen nhw'n mynd i mintio yr NFT ma. A fydd hwnna... Llantresod. Ie. Be maen nhw'n mynd i ddefnyddio Ethereum i wneud o. Ta ydyn nhw'n mynd efo rhywbeth sydd mwy sustainable ac ddim mor ddrwg i'r blaned. Wel. Ydy o'n mynd i fod yn NFT minted ar be bynnag ydy crypto UK coin neu be bynnag. Wel, fysa hynna'n cymryd... Dwi'n meddwl fysa nhw'n barod i efo hwnnw, os na fod wedi bod yn gweithio yn y cefndir ers hir a wedyn maen nhw'n dod o fallan yn mynd tada! Yes. Wyt ti wirioneddol meddwl bod nhw actually mynd i gallu cyflawni hwn o gwbl? Wneud nhw rush job ar rhywbeth rhywbryd yn y rha cyn iddyn nhw i gyd cael eu cicio allan. Ti'n neis. Dyna fydd o.
Fatha, look what we've done. Look what we've accomplished. Really? Look what we've accomplished. Well, Bunny, Clustiau Bunny. Talking of pethau sydd yn unstable, mae pawb, mae hoff Bond villain in the making, pawb, Elon Musk, obviously, like, mae hyd yn oed y nines sy'n gwrando ar Radio Cymru yn gwybod amdan Elon Musk plus Twitter. Tony Stark heb y charm. Mae yna pen i ddod. Gadwch chi fi weithio yna fo, neu ffigur rhywbeth allan. So, Mr Starlink I hun, mynd fewn amdan Twitter. Obviously, pawb yn gwybod hyn, most ridiculous fel mesur-sized gok contest dwi rioed wedi gweld. Guys, be ydych reactions chi hyn? Oes gennych chi reactions? Ydy just in like the downfall of civilization, etc. Talk to me. Wel, dwi'n meddwl, mae o just yn licio chwarae fo toys ag yn isio hawlio bethau ag oherwydd fod weithiau mae o'n cael row am chwarae fo I tegana mewn certain ffordd, mae o'n meddwl dwi'n mynd I brynu'r tegan yna a rwthach chdi a so wedyn fi fydd yn cael deud beth dwi'n cael neud efo fo, ond mwy na thebyg mae o eisiau lot fwy o free speech in those bunny ears I fod arna fo, so dwi'n meddwl os mae o'n prynu fo fydd o'n gadael Trump a bobl twatlyd arall ddod yn ôl arna fo a fydd na lot llai o accountability arna fo a wedyn fydd o'n mynd llaw efo llywodraeth y wlad yma a pethau so fydd y gair accountability wedi mynd o'r geiriadur mewn 5 blwyddyn. Fair enough, cwmni preifat fysa fo wedyn yn lle publicly owned efo shares a balli a fod gyn ti'n say, ond y peth ydi os di'n chwalu fo, fydd pobl jyst yn gadael o a wedyn fydd o'n troi fewn I union be mae Trump di trio adeiladu ar y funud efo'i right-wing bullshit follow me thing. Di'n mynd I fod werth o, ond ella ar y llaw arall oherwydd y pethau mae o yn wir investio I hun yna fo fatha Tesla a SpaceX lle mae o'n driving force yn heina a mae pethau'n gael I wneud mae ceir newydd yn symud mae datblygiadau yr blynyddoedd dwytha mewn ceir trydan ac faint o ceir trydan dwi wedi gweld yn Caernarfon dros y pethefnos dwytha yn anhygol oherwydd fo, os ys fo heb di pwysio hynna ymlaen, dwi'n meddwl fyswn I wedi gweld yn un car trydan yn Gaernarfon yn pethefnos dwytha. No. Ac fysa SpaceX ddim yn bodoli, fysa, dwi'n gwybod, be fysa'n digwydd efo exploration a trio, glanio roced a ail ddefnyddio fo ar launchpad a wedyn gyrru fo nôl I fyny a fyny lawr, yr holl ymdrech na mae di reid I fewn I hynna. A dwi'n gwybod fod Twitter mond yn rhywbeth fatha technoleg bach mae pobl yn cwyno amdani gilydd online, ond os gynna fo syniadau da amdan sut I bwsio'r technoleg na sydd wedi bod yn stagnant ers 2007 ymlaen, eich fod o werth cymryd y risg o trio pethau newydd efo fo. Ti'n fe, oedden ni just yn trafod hyn cyn cychwyn recordio, fel Iestyn sydd yn yngofal Twitter account ni, achos bod Bryn a fi wedi nopio allan just o ran, da ni, quotes, yn dilyn y bobl wrong. Mae eisiau chi sortio hyn allan. Diolch Iest, mi nawn ni. Ond wyt ti'n neud, mae Twitter account o'r haglediad yn lyflu ac yn wholesome ac yn hyfryd, ond bob tro dwi'n logio fewn, o fewn munudau. Mae'n eitha wholesome. It's nice. Mae'n lle neis positif I fod. Ond dwi'n logio fewn a mae just yr retweets o dristwch ma o fel dwi'n heddiw ma sy'n mynd reit, so dwi'n iwsio fod rhan o gwaith a wedyn, ond mae o'n hollol ar wahân I fel un personol fi, so logio fewn efo un personol fi heddiw ac o fewn fel hanner munud o gennau fel tweets o fel just bobl oedd newydd gael marwolaeth, neu yn gwynebu marwolaeth, neu just stuff like super tywyll a super negyddol a loads o bobl really blin ac yn I fel, allai ddim, mae hyd yn oed cymryd yr amser I quote, sortio allan pwy dwi'n dilyn, yn teimlo fel,
dyle ti fel niwcio fo o cychwyn eto. A beth trist efo hynny ydi, dwi ti ddim really efo'r opsiwn i niwcio fo, chos mae Twitter yn mynd i suggestio yr un bobl i ti ddilyn, maen nhw'n mynd i algorithmically fflwtio fyny tweets gan pwy bynnag. Mae'r sidebar of doom yn mynd i ddeud hein and trending stories a falle. So, ond os ti'n defnyddio app sydd ddim yr un official Twitter app, a ti'n just yn ti'n niwcio pwy bynnag ti'n dilyn a dechrau eto, ti'n mwy likely o just cael happy joy. Happy joy. Dwi ddim actually yn cuddio y problem yn ytrach na datrys y problem. Ie, fi'n credu ma'na... Ond mae'r problem yn mynd i fod yn bob man. Ie. Really? Nathon ni sôn cwpl o benodau nôl yn do am yr rhaglen ddogfen ar Instagram a'r beautiful syniadau gen nhw fel, ni jyst eisiau lle i bobl rannu lluniau, fydd o'n lyflu. A wedyn mae'n troi fewn i fel, actually hefyd mae gen ni eating disorder pusho bobl i brifo hynna'n community. Gei di fynd i Turkey i gael Brazilian butt lift. Ti'n mo be am Elon Musk just talu i'w hynna'n fynd i gael Brazilian butt lift. Falle fydd hwnna just yn sortio allan i broblem ego fo reit o'r dechrau wedyn, a ti'n sorted. So erthygl o'n i di rhannu yn yr chat efo ni fan hyn. So erthygl yn y Guardian, un o'r comments section yn y Guardian, gan Robert Reich, is a former US Secretary of Labour. He's a professor of public policy at the University of California, Berkeley. And the author blocked by Elon Musk. Yeah, 100%. So basically, so o'n deud... So dwi'n mwyn gwybod faint o free speech mae Elon yn licio, os di o ddim yn cael ei... So Robert Reich yn deud, like, Musk talks about freedom of speech, but his real power is freedom of reach, reaching 80 million Twitter followers without accountability to anyone, including critics like me, and enough money to buy himself and a seat on Twitter's board. So mae hwn yn just yn high stakes game o pwy sy'n mynd i ennill y nerds neu'r jocks kind of nonsense. Ond mae o'n gyd yn mynd i effeithio ar... Da ni'n cymryd o'n serious, achos mae gen fo, yn pethau hefo Facebook, mae gen fo mae'n effeithio ar ein byd ni i ryw raddau. Mae'r stuff mae gyd yn ffiltro lawr. Da ni, wrth gwrs, ar yr haclediad, dys gen ni ddim datrysiad i hwn. Dwi'n ni just yn, just troi barn. Heb wybodaeth, nac ymchwil. Ond, swn i'n licio dod nôl iddo. Swn i'n licio, pan dwi'n logio fewn, bob hyn a hyn, i cael amazing amser yn darllen y haclediad, dwi'n ffindio lot o bethau dwi'n licio, ond mae o just, ar ôl hyn a hyn, dwi fel, ti'n fe, nope. Yr unig adag dwi'n gweld y stwff rubbish ma, ydy pam dwi yn defnyddio'r official Twitter app. Fi'n cedi yna, achos trwy browser dwi'n mynd iddo fo, tweld, dwi di diffodd pob peth o'r ffôn fi. Achos dwi ddim eisiau rhywbeth arall sy'n mynd i trio sgrolio fi fewn i hwnna. Ond, rhywbeth o'n i wedi gweld gwaith gwych eto ar Twitter haclediad, oedd chat oedd wedi bod yn mynd mlaen rhwng cyfrif at haclediad, dilynwch, ac S4C Zone Weird Al Yankovic, Rodri Dyfrig. So... Great portrait pictures, Rodri. It's great look. Cymru's very own. Cymru's very own. So ddo, fantastic, un o gefnogwyr amazing ein show ni, lyfio chdi. Oedd o wedi gwrando ar ein penod diwetha ni, ac mae o wedi bod yn rhoi gwybodaeth, bod yn chatio fo Yes amdan Ceri o'r arian o not. Yes, ti eisiau mynd â ni trwy fel... Be oedd y stori o gen i ni mis diwetha a be ydy'r datblygiad erbyn hyn? Ie, mae'n edrych fatha fod Ceri, enw gywir hi, ydy Gwyneth. A fod hi wedi cael ei... Mae wedi cael ei datblygu gan y Prifysgol Bangor. A wedyn mae hi'n byw o fewn Amazon Web Service, lle ti'n gallu talu i ddefnyddio y llais yna.
Dwi'n gwybod, 30 llais wahanol nes i edrych yn rhywbeth o'r enw Poly AWS ydy'r system. So nes i trio cael ei mewn iddo fo, ond o'n i'n gorau reid manylion credit card a stwff fel cael ei mewn iddo fo. Ac ti'n meddwl, na. Ti'n mynd gallu eisiau fel cerdyn yr hychwydiad? Sgynnu ddim. Monzo Plus. Message o fi nes ymlaen, neu ffindio rei gwaith. Ie, iawn. So mae'n edrych fatha fod hwn wedi cael ei ddatblygu fatha rhywbeth masnachol i bobl gallu defnyddio i gael ei dalu amdan. Ond dwi'n gwybod os di'n mynd i cael ei ddatblygu'n mhellach am fod ma'na rei cheisiau arno fo rei Saesneg wedi mynd cam ymhellach ac maen nhw'n swnio lot fwy realistic na ceri, ond mae hwn yn definite cam i'r ffordd cywir am fod nath hwn ddod, dwi'n cofio os nath ni siarad amdano fo blwyddyn yn ôl lle oedd Rhodri wedi bod yn gweithio efo Amazon ta just efo BBC Sounds Wel, Alexa ynddi. Ie, ar gyfer cael y llais Cymraeg ar Alexa, so o'n dallt be ti'n dweud yn Gymraeg. So Alexa skill podlediadau, so Play Welsh Language Podcasts, ti'n deud wrth Alexa ti, ond mae dim yn agor nhw. Ie, a wedyn so ti'n gallu deud wedyn chwarae'r haclediad. Mi neitho chwarae fo, fod ma'na yn y stori ar BBC, ma'na esiampl gan Phil Stead yn gofyn i chwarae Fit Cymru, podlediad Fit Cymru. A mae'n gweithio trwy'r speaker yn Gymraeg, a wedyn wrth gwrs mae'r podlediad yn dechrau siarad y chwarae yn Gymraeg. Mae'r llais Cymraeg mae allan yna i services eraill defnyddio ar gyfer pethau wahanol. A mwy mae pobl yn iwsio'r gwasanaethau yma, tapio mewn iddo fo, yn amlwg yn mwy, mae hynny dod yn mwy amlwg i pobl fel Amazon sy'n meddwl, actually, fe rhaid rhoi mwy o arian a datblygu hwn mwy, so... So dwi'n glir iawn, pwy sydd actually berchen ar y technoleg ma? Ydy o just yn cael ei hostio ar Poly... Beth nawn ni ddys darllen beth oedd Rhodri, eich fydd rwy'n arall allan yn gallu deud yn glir. Mae Rhodri, so gennau'r tweet ymlaen i rwan, so oedden ni wedi sôn, ni'n sôn am ddarganfod llais Cymraeg newydd digidol Ceri o'r ariannyn sy'n dod gyda'r app Speechify Audio. Nath Rhodri wedi deud, wedi gwrando ar hwn neithiwr, mae llais Ceri yn swnio fel y llais Gwyneth sydd ar gael drwy system Poly AWS. Cafodd y ddau lais synthetic Cymraeg eu creu yn yr noughties gan Bwrdd yr Iaith ac RNIB. Dydyn nhw ddim ond ar gael y fasnachol trwy iPhone erbyn hyn, ond yn edrych fel bod Amazon wedi trwyddedu Gwyneth, ond ddim Gareth, i fod yn rhan o'i core package nhw ar gyfer text-to-speech mewn gwahanol ieithoedd sy'n gallu cael ei defnyddio yn yr ecosystem SWS. Falle AWS? Neu SWS, dwi'n siŵr. Nath S4C ddefnyddio Gwyneth ar gyfer yr Alexa skill podlediadau. Mae'n ddiddorol clywed bod na lais arall ar enw Ceri, ond mae'n swnio fel Gwyneth. Mae @Techiaeth wedi creu sawl llais text-to-speech custom made ar gyfer bobl Cymraeg sydd yn colli ei gallu i siarad, a dwi'n siŵr bod nhw'n gwybod mwy. A wedyn draw yn Techiaeth ydy Prifysgol Bangor Boys. Unad technolegau iaith, y technoleg ac adnoddau iaith ar gyfer y Gymraeg. Prifysgol Bangor. So, pob beth yn fan hyn yn swnio'n briliant yn fy marn ni. Just eisiau fod allan yna yn fwy amlwg i bobl sydd yn chwilio amdano. Oherwydd yr ymchwil o'n i'n neud am bod darganfod y llais ma yn yr app mis dwytha, o'n i'n methu dod ar draws hwn, nes i'n dod ar draws o gwbl. O'n i wedi gweld y blwyddyn yn ôl, o'n i wedi gweld y stori am Alexa skill yma. Ond wyt ti'n cymryd taw just llais mae rwy'n wedi recordio sydd specifically just yn deud o dyma enw'r podcast. O'n i wedi cymryd o fel bys fo just yn fel custom peth lle mae na... Doeddwn ni'n gwybod fod o mor gymleth ac oedd o pan oedd o'n darllen allan be oedd o dweud 3 o gloch y prynhawn neu rhywbeth fel na oedd o dweud pan oedd o'n darllen. So... Please, defnyddiwch y technoleg yma. Dwi'n gwybod. Mae'n gret. Na, diolch unwaith eto. Diolch i Rhodri am rhoid yr am wneud ymchwil a chael gwybodaeth, obviously. So, na ni cario main yn rili gyflym hefo'r newyddion. Un arall da ni just eisiau hedio fyny ydy Netflix. Netflix rwan, poeni'n arw.
Yn llai o bobl yn defnyddio Netflix achos bod nhw gyd yn cael benthyg login Uncle Rhyds. Da ni gyd ar y sioe yma. Mae pawb literally ar login Uncle Rhyds. I know, guys... Peidiwch yn deud Uncle Rhyds, do. Peidiwch yn deud Uncle Rhyds. Ie, mae o tro cyntaf erioed iddyn nhw golli gwylwyr, dydy. Mae hyn mor frustrating o hyd, reit? Dyma beth sy'n mynd i ffocio fyny'r blaned yn gyfan gwbl. Yr syniad ma o fel consistent exponential growth. Fel, dwi'n gwybod, dwi ddim yn economegydd, ond... literally, fel... Can't we just be good enough? Wel, beth ydy, os yw'n amdano fo, mae'n uncertain number o bobl yn y byd. So... Mae fel bloody MLMs. Ie, dyn ni'n dweud fatha, mae fatha i Ponzi scheme, fatha, mae rhywbeth fatha MLMs, mae'n fatha 7 neu 8 cenhedlaeth ti'n gallu mynd i lawr tan mae pob yn y byd yn rhan o'r MLM. So... Wel, faint o body lotion wyt ti di prynu, Bryn? Dim digon. Mae gen i warws llawn o'r stwff. Ti di goffa prynu fo. Ti'n gorau prynu fe gyd. Dyna mae pob yn mynd i gael gen i fi wan. Tubs o moringa body cream. Just byth a benydd. Dwi'n bita'r stwff. Mae'n gen i am gymaint yn acw. Oh, right. So Netflix Chief Operating Officer and Chief Product Officer Greg Peters elaborated further on the company's thinking in Tuesday's video. If you've got a sister that's living in a different city, you want to share Netflix with her. That's great, he said. We're not trying to shut down that sharing, but we're going to ask you to pay a bit more to be able to share with her so that she gets the benefits and the value of the service, but we also get the value of the revenue associated with that viewing. Okay, so just tell it. Well, they'll buy one, get one half price, neu rhywbeth. Probably, yeah. Di wedi cael ei guddio yn yr headline ar hwnna. Ar The Verge, dyn ni'n darllen hwnna. Yr original headline oedd Netflix blames 100 million password sharers for stalled subscriber growth. So, os gen ti 100 million o pobl sydd ddim actually yn talu. Ia. Ond maen nhw efo'r service dryta allan yna. Ond mi oedd na earnings call yn digwydd mymryn bach yn ôl, a nath y boi ddeud fod nhw yn cysidro dod o advertising i fewn i'r rhaglenni a dod o tir rhatach eto i fewn yn efo. So fe gen ti advertising, mymryn advertising a fod o'n lot rhatach. Am fod ar y funud, mae'r tir rhata ti'n gallu gael yn SD, standard def, a wedyn ti'n talu pymymryn bach mwy i gael o'n HD, ond ti'n gorau talu'r top tier i gael o'n 4K ag ar mwy na un device. Ie, yn anffodus, dwi yn sgafio, dwi fel a parasite ar Uncle Rhyds, achos oedd o eisiau cael ar fel bidio Ultra HD neu whatever, bedir fel tir yna, lle mae'r lliwiau gyd yna hefyd, come on, HDR. Ie, ond os nhw yn dod ar pris lawr i bawb, mi fysa pobl mwy dieddol o dweud, na i dalu amdano fo. Ie. Dyna di sort of thing ddim, a pobl yn rhannu fo oherwydd fod o'n ddryd. Hwna ni'n bygio fi hefyd, pam ti'n cael, pam ych ti'n cael subscription Sky, ti'n talu trwy dy drwy'n am fatha'r packages i gyd, a mae'n dal hysbysebion. Na, fe dran byw fe hynna. A ti'n dweud fatha, fine, os ni'n talu hannar y pris, a wedyn, ond eto ti'n gorau perswadio'r cwmni bod nhw'n gallu cael mwy o bobl trwy newid y model chdi bach. Dyna beth sy'n... Mae'n neud ti chwerthin efo'r busnes Tories ma ar BBC a stuff i gyd. Ti just fel... Mae bobl yn mynd i fod yn hollol ffain bod Netflix yn neud hyn, ond mae'r BBC wedi bod yn neud hyn ers camlynedd neu rhywbeth, a mae hwnna'n wrong. Economeg eto, just... Mae o'n un o'r ei weird nandi. So, dyn ni fan hyn ar yr haglediad, mae gen ni lot o gwahanol logins i gwahanol bethau. Dwi yn mynd i roed fy llaw fyny yn deud, yr unig un sgynny ni ydi bwhys Amazon, ond yr unig un da ni'n talu, ond da ni'n rhoed security-wise bad move, ond da ni'n rhannu'r Prime allan hefyd, efo bobl sydd yn rhoed i logins nhw ar gyfer pethau ni.
Ond I suppose mae hwnna'n eitha peryg wedyn bod gen ti bobl fel Amazon Prime Password ti. A ti just fel, sorry, mae rwy'n newydd ordro, I don't know, tunnell o Kit Kat i ti taid. Just cos mae'n gallu. Mae'n gallu logins ni. I mean, o'r pethau drwg sa ti'n gallu neud, mae gyrru tunnell o Kit Kat i taid ar yr ochr... No jokes, y taid smasho hwnna mewn whistles. So hwnna'n ffain. Wyt ti'n talu trwydded BBC wan, Bryn? No. Da iawn, Bryn. Bod gen ti ddim teledu? Bod gen i'm teledu. Chos technical... Ti'n gwybod iPlayer weithiau? Ydw, technical ti'n angen o ar gyfer broadcast television. Right. I did not know that. Wel, dwi'n meddwl na dyna, chos dwi'n meddwl dyna sy'n pobl bos ti'n gwybod live TV a broadcast television ti angen cael trwydded. Mae'r BBC bod yn popio fyny dweud, os gen ti TV license, cadarnha ar yr iPlayer. So, ti fel, obviously. Death. Ar y funud, dos na'n ffordd iddyn nhw'n agor. Dos na'n ffordd i'r BBC actually fynd, hang on, da ni'n mynd i roed... Os na da chi'n talu, da chi ddim yn cael access i'r radio na'r teledu, oherwydd mae'n cael ei ddarlledu dros yr awyr os gen ti aerial neu fe bynnag, neu radio mewn car. Does am bas data o geolocated IPs na'r ffordd chdi wedi gallu cysylltu cyfeiriad e-bost i cyfeiriad ty. So, ydy, dwi wedi cyfrestru efo'r TV licensing efo'r unig cyfeiriad e-bost a dwi wedi cyfrestru efo'r BBC. So, ti yn gallu cysylltu hynna. Ond, fysa ti hefyd yn gallu just roed e-bost hollol wahanol iddyn nhw a cael yr un peth yn digwydd. So, dos am ffordd really iddyn nhw gysylltu'r ddau beth at ei gilydd. Chos mae yna beth yn diddorol. So, mae yna systema geolocated IPs sydd yn iawn weithio, ond mae yna un... Ti just VPN-io fewn o... Wel, mi o'na un peth o'r cwmni diddorol oedd wedi... Mae nhw'n deud i chdi faint o siŵr ydyn nhw o'r lleoliad. A mewn weithiau, y gorau maen nhw'n gallu deud i chdi ydy mae o mewn glad. 100%. Bob tro ti'n cael Apple Two-Factor Authentication yma fi'n mynd. You're trying to sign in Guildford. A dwi fel... Amazing. Ond hyn di'r thing. So, mae yna un yn nhw lle nath nhw dewis coordinates oedd reit yn ganol rwla yn America. Oedd nhw'n dweud, it's America. Ond y peth ydy, o'na rei pobl yn edrych ar y coordinates yna. Ac oedd y troi allan, o'na fferm yn y coordinates yna. So pobl yn meddwl na dyna lle oedd. Dwi'n cofio. So oedden nhw'n iwsio yr geolocating service mae treffindio fatha lle oedd kidnappers di gyrru neges, o na scammers di wneud hyn. O na pobl yn suspected o tax fraud. Ac oedd yr FBI di trefnu private investigators. This is our third SWAT team this week. Ac oedd yn troi allan a dyna pam, chos oedd nhw'n iwsio'r gwasanaeth ma i trio geolocatio bydda. So, sgyn, i fi wybod, sgyn y TV licensing ddim yr gallu i gysylltu cyfeiriad stryd i IP address ac i cyfrif ar iPlayer. Na, mae hwnna'n very MI5 job. Yn lle. Wel, sy'n meddwl bod nhw'n gallu neud y chwaith, ond dyna ni. Yr MI5 yn spooks, eich, ie. Beep-di-bleep-di-bloop. Yes. Quick one rwan, tra bod ni ar ddiwedd y news. Oedd y ti di roi heads up i ni am sign language filter ar Snapchat. Mae Snapchat dal yn thing. Dwi'n mynd i edrych yn mymryn bach i fewn i hwn, ond o'n i gobeithio am fod dwi di lawrlwytho pecyn yr computer fi o'n lle ti yn gallu creu filter Snapchat, so o'n i'n gobeithio fod o'n i wedi gallu edrych fewn iddo fo fwy erbyn hyn, ond dwi wedi cael chance. Ond mae o'n dangos i chdi ar y sgrin sut i greu'r sign language, wedyn mae o'n gweld dy law di yn mynd i fyny ac yn tywod, fatha Duolingo yn gwrando arna chdi yn deud beth i'r geiriau ac os di'n gywir neu beidio, mae'r camera ar Snapchat yn gallu gweld os di dy fysad i'n y lle iawn ar gyfer be mae o'n trio dysgu chdi. A be ti'n trio deud. Ond American Sign Language ydi o'r hyn o bryd. Yes. A dwi ddim allai ddim deud bod fi'n gwybod yn iawn y gwahaniaeth
rhwng y ieithoedd yna. So, sy'n briliant. So, os na unrhyw un yn eisiau rhoi heads up i ni amdan be fysa hyn yn golygu ar gyfer defnyddwyr drawn Gymru, so hynna wicked, achos yn anffodus oes ddim fel I suppose gan bod iaith arwyddo'n iaith yn ei hun, ti'n cael fel iaith arwyddo Gymraeg, iaith arwyddo mae'r ASL a BSL slightly wahanol, ond ydy iaith, sy'n greu gwybod fel be ydy fel ydy iaith arwyddo yn iaith ryngwladol, oes na fel eitha osa ISL mae na American fel African American neu Black American Sign Language sydd yn lot mwy expressive a gwahanol eto, so dwi'n cymryd bod mae acenion y pethau, so siw bod i'n mynd yn anodd i dechrau fel ti'n goffa ffurfioli rhywbeth, ti'n fel pan oedd iaith yn dechrau cael ei sgwennu lawr am y tro cynta, a ti'n goffa ffindio orgraff a stwff iddyn nhw'n doeddet fel i a rhaid i pawb cytuno fel hyn mae syllafu enfus neu rhywbeth fel na. Ond mae wedi bod yn bech o thema yn rhedeg yn ddiweddar hefo fel accessibility yn digwydd. Fel mae mwy o beth yn symud ymlaen hen bryd. Ti'n gweld ar lot o fideos ar Instagram stories o bachu, mae yna fwy o feddwl mynd i fewn i y ffaith bod pobl ddim o reidrwydd yn clywed yn dda neu sgyn nhw'n methu clywed o gwbl, a maen nhw'n gallu dal cymryd rhan yn y bydd, chos maen nhw'n gallu, mae'r captions yn gallu cael ei auto-generatio, cos mae Instagram yn auto-generatio captions ar hyn y bryd yn dydyn nhw. So mae hynny yn creu hyn ydy'r peth, ydy'r syniad o wedyn wyt ti yn ti'n mwberig wedyn o fatha just mae ieithoedd eraill yn marw allan chos mae'r meddalwedd ond yn gweithio i fatha Saesneg, so mae hynny di'r ofyn wedyn, ond mae'n agor o drws a just mater wedyn o cario ymlaen a talu off beth i'r addewid mae'r technoleg yn rhoi iddyn ni. Dwi'n credu, ti'n sicr wedi bod yn fflagio hwn fyny i ni, achos mae'n rhywbeth sydd yn ti'n digwydd yn tu chi, ond mae'n mor anodd os nad oes gen ti brofiad first hand ohono fo, mae'n rhywbeth hawdd iawn i anghofio, a fel ti'n meddwl bod dyn ni angen eistedd na phrase y dydd check the privilege, ti ddim yn sylwi y gallu sgen ti, ti'n meddwl yr lwcus wyt ti i allu just defnyddio'r we yn ffin. Rwy'n allan i'r gwrdawyr dyn, os bod na technoleg fatha accessibility da chi di gweld, tweetiwch dwi genuinely yn teimlo na fysa gwrandawyr isio 2 awr transcript o'r show yma. Da ni'n mynd i wneud hynna, chos dwi ddim yn credu sy'n ni'n inflictio hwnna ar cymuned byddar Cymru. Dwi ddim yn credu bod chi angen y rwtch yma yn eich penna chi. Sorry guys. It's all the best for you guys. I mean House of Chuchi. Really, da ni'n eisiau inflictio hwnna ar neb. Da ni'n eisiau inflictio hwnna ar neb. Nawr te, quick check of a yes, bod na ddim technology news o ti eisiau cyfro, cos otherwise, da ni yn mynd draw i Milano. Does am breaking news, da. Does am breaking news. Ond o'n i yn just wendro efo'r BBC license, efo rheola newydd yn dod i mewn efo'r driverless cars. Fod ti'n cael gwylio teledu yn y car. A dda, so maen nhw'n gorau newid y gyfraith, oherwydd mae'r gyfraith yn dweud, ti'n ma'n cael watch y teledu yn car. Na ti ddim. So maen nhw'n gorfod newid o'r rwan i dweud, ti yn, os dos yn neb y dreifio. Chos hyn ydy, so mae'r lot o diddorol ydy fatha'r darllen cases o bachia sut ti'n, a ti'n edrych ar be oedd yr deddf wedi cael ei sgrifennu i ddeud, a wedyn ti wedyn yn dweud, wel, ti'n gallu cymeru nhw'n llythrenol o be gafodd i sgwennu, so ti'n mynd cael gwachio teledu tra ti'n gyrru car. So, mae hynny wedyn, ti'n meddwl, well, actually, yr argument wedyn ydy, ond, yn y car yma, dos y neb yn gyrru'r car, so dos am gyrrwr, felly...
Felly, di'r deddf ddim yn dod i fewn i, so doesn't come into play, chys dos am agyrwr yna i gallu gyrru'r car. Mae'n weird fod nhw'n gorau reid o fewn i'r gyfraith fod fel na mae o. Nath chi weld y fideo na diwrnod y blaen lle, mae'r Twitter yna. Oedd y dau gar heddlu wedi stopio car o'n dreifio ben ei hun efo neb yn y car yn America. A wedyn, so mae'r heddlu'n dod allan o'r car a wedyn mynd i fyny, there's no one in it. A wedyn mae'r car just yn bomio i lawr y lôn heb ydyn nhw. A wedyn rhywsyd nath o sylweddoli o'n i mi fod i symud ydyn yna. So mae'n tynnu drosodd i'r ochr a eto. A mae'r heddlu mynd ar i o holo. A just fydda, beth ti fod i wneud e? A beth ydy, mae'r lot o'r stwff ma, da ni ddim yn gwybod be ydy'r reola, da ni ddim yn gwybod be ydy yr conventions o'r technoleg, da ni ddim yn gwybod be ydy'r... O'r erthygl yn Engadget, as part of the new law, it will allow drivers in autonomous vehicles to watch TV from an infotainment screen in self-driving mode, as long as they're ready to take back control. That's a modification of a law which has been on the books since 1986 that prohibits drivers from viewing a television receiving apparatus while behind the wheel. But the law will still not allow the use of mobile phones, which were officially banned in the UK last year. That's because automakers can implement technologies to stop a car's built-in screen from displaying content when the driver needs to take back control but can't do the same on a smartphone. Gorau nhw newid yr reola ar hwnna hefyd, chys oedd o'na loophole efo chwarae games. Yeah, I suppose. So ddim yn anghyfreithlon. Well, I ti fod yn chwarae Nintendo Switch ti. O'na chi fatha chwarae games ar y ffôn. Oedd rhywbeth fel oedd. Ia, neu bod ti'n gyrru neges. O'ch ti'n cael defnyddio fel communications device yn dy lawd i, so o'ch ti'n cael textio neu chat am ffôn neu WhatsApp neu bynnag. Ond o'na loophole yn dweud, hefyd, os oedd mewn cradle, o'ch ti'n gallu tapio. Ti'n mynd dalo. A ti'n fatha... Mae just addasu'r gyfraith just mwyn addasu fod i moreidrwydd yn mynd i gael effaith da yn y hir dymor, a mae newid y gyfraith yn teimlo fel rhywbeth maen nhw'n just yn neud mwyn edrych fatha bod nhw'n neud rhywbeth sydd yn ddim moreidrwydd yn helpu chwaith. So mae nhw fatha... Chos hwn oedd un o'r stats mae anhygol ydy pam o'na fwy o deddfa wedi cael ei basio yn ystod blynyddoedd Tony Blair na oedd wedi cael ei gyhoeddi yn ystod holl fywyd Parliament fyny at y pwynt yna. Mae Bryn of the Bar unwaith eto, gwybodaeth. A mae o'n... Y problem ti'n gael ydy lot o deddfa gwael neu sydd wedi cael ei feddwl trwad a sydd heb wedi cael ei... A sydd heb di cael ei brofi'n iawn, a sydd heb di cael yr amser i gallu scrutinisio fan iawn. Be da ni wedi bod yn scrutinisio? Wel... Ydy campwaith o ffilm. Dewch efo ni... Boff. Please. Dwi'n gwybod bod mae rhaid talu am House of Gucci, unless bod gennych chi... Be... Now TV neu un o'r... Be bynnag streaming. Bynthegwch o gen yn Clwrhyd, mae'n ffain. Yes. Dewch efo ni i Milan. Mae'r 80au... O 70au, ie. O 70au, 80au a'r 90au. Guys, mae hwn yn epic family drama. Dewch i fyd House of Gucci, ochr arall hwn. Gucci. It was a name that sounded so sweet, so seductive. Come, meet the family. Hey everybody, this is Patrizia, and this is my family. Kick his teeth out! They had it all. Wealth, style, power. Who wouldn't care for that? Maurizio, my nephew. I've been the Gucci all my life. It is an empire. You can help the family. Gucci is not exciting, and everybody knows it. At least it's my name, sweetie. Our name, sweetie.
Gucci needs no blood. Gucci is what I say it is. This is not a woman's game. Remember that. Madness. Who does he think he is? It's time to take out the trash. Gucci is a rare animal. It must be protected. Protected from who? From whoever threatens it. What game are you playing? For a family. You'll play that. Gucci is my name too. Who does what? Oh. Don't miss. I don't consider myself a particularly ethical person. No! But I am fair. I subscribe to unconventional punishments. Benvenuti a yr haglediad. Ydyn ni'n mynd i wneud pishin yma'r sioe mewn acen ridiculous. Na, bys o hwnna'n culturally insensitive, offensive tu hwnt. Dwi'n meddwl... A ddim o'r ffynnu ar ffilm yma. Fucking mook. Moose. You little moose. Guys, dwi yn gobeithio bod bobl yn cydwylio hefo ni. Jared fucking Leto. So, dwi'n credu mae House of Gucci yn wahanol iawn i lot o'r ffilms da ni yn rhoi ar y ffilm di ddim. Achos dydy hon o bell ffordd ddim yn ffilm sydd yn fethiant ysgubol. Na di. Mae hon yn ffilm gan filmmaker hynod dalentog, hynod brofiadol. Ond mae hefyd yn teimlo fel Channel 5 Thursday night movie. Dwi'n mynd i roed allan wan fatha just hwndyn Straight up. Cytia di Jared Leto allan. No, stick with me. Cytia di allan Jared Leto fysa hwn yn... So ni siarad amdan ffilm yma fel yn yr Oscars. Okay. Na. Hwn di'r bit, ie? Ie. Iawn. Na, dwi'n meddwl, ddylech chi dynnu Jared Leto allan, reid o mewn sioe i hun, 20-minute show, Paolo show. O Paolo show, efo laugh track, a you're on to a winner. Mae o... Oedd o'r peth gora am y ffilm i gyd. Y peth gora, o'n i'n edrych ymlaen at... Jesus. O'n i'n mwynhau yr adegau pan oedd o ar sgrin. Pan doedd o ddim yna, o'n i'n bod shitless. Yes, Whereas o'n ni, ar y llaw arall, just yn istena, yn gwirioni ar ridiculous melodrama. Absolutely. Chos hyn ydy'r problem. Ridiculous, brilliant. Efo'r ffilm. Mae'r tonally mi o dros y siop. O ie, mae'r goll. Dros y siop. Oes na fideos o fel y Paolo go iawn? I ni gael cymharu fo. Mae Shari di gwylio documentary neithiwr amdano fo. A mae'na interviews efo Tom Ford yn sôn am y ffaith bod fatha mae faint mor afiach o depiction o Paolo oedd Jared Leto di wneud yn y ffilm. Tom Ford yn sgrifio, mi oedd yn eccentric oedd, ond oedd y ffilm yma'n neud yn quotes an idiot. Yeah. But he's my idiot. Yeah. Diddorol. A hefyd... It's me, Mario! Basically, fatha... Sorry, mae hwn... Super Mario film yn mynd i synio, dwi'n meddwl. Mae o... Os ys ni wedi deud i chdi na bod oedd hwn yn gymeriad mewn Austin Powers. Bod o'n cymeriad Mike Myers. Sa chdi wedi coelio fi. Oh my god. Fod i the Italian fat bastard. Fod i'r Italian fat bastard, yeah.
O'n i'n mynd i ddweud mewn llawer o ffyrdd. Di hynna ddim yn dig. Mae yna lot o prosthetics yn digwydd. Mae Paolo'n cael un gas. Guys. My suit is chic. A be ni'n lyfio di, mae'na tamad... Pastels and browns. Mae'na tamad lle mae... pastels and browns. Lle mae Jared fucking Leto yn dangos I quote-unquote designs fo I... Rodolfo Gucci Jeremy the Living Corpse Irons. Mae'n edrych yn sal trwy'r whole ffilm. Ond mae'n dangos y designs ma a mae Irons yn deud be mae'n deud Hold on You're the epitome of mediocrity. You must not show these to anyone. The triumph of mediocrity. A be dwi'n teimlo I ryw radda dwi'n yn siŵr os oedd hwnna'n Rodolfo yn siarad amdan Paolo ta Irons yn siarad amdan Leto. Mae'n cymryd swing am perfformiad ma. Anyway, croeso I House of Gucci. Da ni'n agor hefo nice HD MGM logo. O'n i'n teimlo fel, ni'n good hands on it. Dwi'n licio production logos. Mae'r MGM ma eitha flash. Licio fo. Scott Free logo, of course. Hon yn Ridley Scott production. So mae Ridley Scott yn cynhyrchu stuff. Nath o hefyd cynhyrchu Death on the Nile with William C. Pwynoswen. Good companion piece. Good companion piece I House of Gucci. Ti'n gallu deud bod y kids ddim yma? Digwydd iddo fo. Na digwydd bod fo nath directio G.I. Jane. Woo, yay! Sign of the times. Right. So mae'n cychwyn hefo... Be dwi'n ame ydi fel morning routine Iestyn. Watch, flashy, smokes, coffees, vespas, a voiceover gan Lady Gaga. Dwi wedi cael coffi bora efo Iestyn. Dwi'n gallu gyda chdi. Oedd yn weird braidd cael voiceover gyn Lady Gaga. Ond mae syni chdi really faint mor sydyn ti'n dod yn arfer iddo fo. So, mae Adam Driver... the gentlest giant in all of Hollywood yna yn edrych fel snack, silver snack. Wirioneddol, mae'r costiwmer ar ffilm yma I enw Janty Yates. Amazing. Mae hi wedi gweithio ar Ridley Scott, Gladiator a Kingdom of Heaven. Wow. O Leo mae'n cael wneud costiwm sydd ddim yn medieval on your ass rwan. Wirioneddol mae'r costiwms spectacular. Pob blaw Jared Leto Pastels and browns, Bryn. Pastels and browns yn anhygol. It's a chic. Neu gymryd yn ôl, mae costiwms Jared Leto yn edrych yn spectacular. Fel maen nhw'n unigryw. Mae unrhyw un sy'n gallu gwisgo corduroy 3-piece suit flares mewn blush pink fair efo crease mustard belted jacket pidiwch mae John T. Yates di wneud great job mae nhw'n arbennig dwi'n cael very much talented Mr. Ripley vibes unrhyw un arall di watch talented Mr. Ripley? Do nath o gymryd fi 3 goi wylio fo o'r Harwedd a wedyn o'n i dwi'n gwybod o'n i jyst methu cael ei fewn iddo fo 2 go gynta a wedyn ar y trydydd go dwi'n gwybod oedd o just not my kind of flowing movie mae'r pace, mae'r creepiness ond just I gyd yn fel yr Eidal a kind of awkward American anyway, living it, so very much yr Eidal mae'na chicness a mae'na fatha yw easy living kind of vibe i'r whole bit. Mae'n just yn eista fanna cael smoke a dam o drifer a mynd ar Mr. Maurizio oedd y scene opening na yn I fi fatha am bywyd braf just llonydd de heddwch nice ond wedyn off screen mae rwy'n gweiddi Senior Gucci a wedyn cut so sepia 70s question dwi ddim yn licio pa maen nhw'n neud you're gonna wonder how I got to here basically mae'n fatha freeze frame oedd o'n dweud I bet you're wondering how I ended up in this situation well let me tell you a story
Yeah, a wedyn mae Lady Gucci yn voice over... Lady Gucci, Lady Gaga yn voice over ti. Anyway, Lady Gucci. A ti'n teimlo fatha bod o'n mynd yn ôl wedyn, a fel dyn ni'n agor o wedyn. Yr strwythyr ddim yn apelio i ti na? Wel, oedd o'n teimlo fatha bod da ni di bildio fyny'r pwynt yna, a wedyn da ni cael fatha hard stop wedyn, a mae'r momentum yn... Fi'n eitha enjoyo fo. Fi'n eitha enjoyo, cos ti'n gweld Senior Gucci fel, hei, sbio cool dude dwi, a wedyn ti'n flasho nôl i'r 70au, lle mae o'n dweeb. He's the Gucci dweeb. So, eto pitch fi. Cytio allan y bit yn dechrau lle mae hi'n mynd i'r truck business. So, Patrizia di hon, Lady Gucci, mae dad hi'n berchen yr ffatri, y cwmni trucks, a mae hi'n gweithio yn swyddfa cwmni trucks. So, cytio allan y bit yna, just cael nhw'n smash cut o'r freeze frame i'r party. So wedyn mae Lady Gucci yn cael invite i party cool iawn. Mae'r acenion straight off y bat yn bonkers. Ond sut arall bys ti di wneud o? Bys ti ddim yn gallu wneud nhw'r busnes lle maen nhw'n wneud sort of fake acenion Saesneg, fel yn The Last Duel, lle maen nhw gyd jyst yn siarad fel acenion Saesneg American. Mae beth. Mae beth nhw'n wneud o efo Valkyrie oedd yma? Dwi'n cofio ffilm Tom Cruise, Germans o fyd do. Nath o weithio ddo? Do, oedd o weithio yn yna. Oedd yr pobl da yn siarad efo acen American. Oedd pawb arall yn siarad fel Christoph Waltz. Oedd y pobl oedd ddim quite mor dda yn siarad efo acenion Saesneg, ac oedd y pobl drwg i gyd yn siarad efo acen i German. Got it, okay. So, da ni yn y discotheque, wante. Amazing. Dwi'n lyfio'r soundtrack y ffilm ma. Off y cychwyn cynta. George Moroder kind of vibe. Too much. Oedd o'n too much. Ac oedd o'n hyd mewn trefn, oedd hyd oedd y blynyddoedd di mixio fyny, ac oedd os ti'n mynd amdano fo, oedd gnafo'n iawn. Ond nes i joio'r music trwy'r ffilm i gyd. Oedd gyd ti versions Eidaleg o gwahanol cynnion poblogaidd yn dod i fewn iddo, a oedd just yn really da, o'n i di meddwl. So, maen nhw yn y discotheque, a dwi'n galw fo'n discotheque am reswm, yn classic discotheque. Bach o Donna Summer ar George Moroder kind of job. Brilliant. Dal yn dall pam oedd o tu ôl i'r bar. So, oedd Adam Driver ddim yn gallu ffeindio bartender, so nath o just fynd, cos mae'n boi minted, nath o just fynd tu ôl y bar, ond achos bod o'n fel lovely meet cute cluts, oedd Patrizia wedi meddwl, Lady Gucci wedi meddwl, hey bartender drink, oh wait, dim bartender ydi o, just hot guy sydd wedi gwybod yn y party ma, gynnu ddawn sy'n trwy'r nos, ond mae hi, mae o'n deud beth i enw fo iddi hi, a ti'n instantly gweld ar ei gwynab hi, mae'n fatha, mae hi'n sgimio allan fatha, neud hyn, cartoon thing o pres neu llygad di thing. So hwn di fi, oce, mae'r cymeriadau gyd yn cartoonish. Love it. Mae Jared Leto'n cartoon. Jared Leto'n actually stop motion CGI. Un peth arall am Jared Leto, iawn. Dwi'n wedi cyrraedd Jared Leto. Un peth arall amdano fo, de. O'n i'n meddwl, oedd y make-up arno fo yn anhygol, do. Splendigedig. Oedd chdi ddim yn gallu deud, oedd o ddim yn edrych fatha prosthetics yn byd. Oedd o yn super. Pwy bynnag nath wneud y job yna arno fo. Oedd y double chins, triple chins na. Dwi'n cytuno, cos o'n i just fel, ti'n meddwl nath o just bit a loads of risotto cyn wneud hwn. Na, oce. So, da ni'n y party. So, mae o'n goffo mynd, mae o fel Cinderella. Mae o'n goffo gadael chyn mynd i'r glwch, a diolch eisiau bod allan yn party o. So, chos mae o yn fatha awkward nerd. Yndi, sydd yn astudio i fod yn ding. Twrna. That's right, Bryn. A mae o just yn awkward, diolch di arfer i merched. Mae o'n Adam Driver io'r shite allan o hwn. Very good. So wedyn, mae Patrizia di ffigur allan, i'n gwybod pwy di hwn, dwi'n mynd i stilcian fo. A mae hi digwydd bod yn bumpio fewn iddo fo yn llyfrgell y coleg. A mae o'n mynd, dyna odd bod ti yma. Ddi fel, Ddi fel, ti'n astudio yma? Ddi fel, na. Meddwl dan efo. Ti'n licio llyfrau? Na, maen nhw'n boring.
Okay, that's about it. Yes. So wedyn maen nhw'n cael very cute date cynta. Wedyn maen nhw'n cael lot street. Mae literally fel ti'n deud, mae'r Austin Powers vibe yn grif. Cos maen nhw just yn cael fel cute kind of mynd round y dre. Maen nhw'n cael Panzerotti, cynnes lyflu. Maen nhw'n cael ti. So mae'n greu. A wedyn mae Maurizio mynd adreg yn deud wrth living corpse o dad o Rodolfo, Sir Jeremy Irons, bod o'n canlyn efo'r hogan ma. A mae Rodolfo fel, Wel, so, chos mae hi'n... mae'n cyfarfod hi yn y tŷ, a mae'n sôn am ryw painting yn y cefn, a mae hi fatha, oh, it's a Picasso. Yeah. A mae dweud, no, it's Clint. Yeah. A nes i actually edrych i fyny darlun na. Dwi di sefyll o flaen yr un yna, no way oedd yn efo fo. So, Clint go iawn. Clint go iawn, gafodd i wneud yn 1997, Portrait of Adele Bloch Bauer, mae o gafodd ei lwtio gen y Nazis yn 1938. Right. I roed mewn amgueddfa wedyn. So, doedd o ddim arwydd bod oedd y teulu Gucci erioed wedi perchen ar y thing. Gafodd ei werthu... Artistic license. Gafodd ei werthu yn 2006 am $135 million. Well, I bet that they're NFT to the fuck. Oh, yes! Ti'n loads fastach na fi o'r NFT joke. So, yn It's just oil on anffodus, canvas. zombie Jeremy Irons yn dweud, na, Maurizio, ti ddim yn cael gei di ffwcio hi, just by the priodi hi. Yeah, what they live with a fucker, I don't care. That's Just by the priodi hi. A wedyn, a mae o'n fatha living corpse, ddim yn fatha zombie. Brilliant. Ond mae hefyd y zombie efo'r siwtia... Cravats, darling. Cravats. Waiting to die, basically. Smoky jacket. Mae genuinely... O bob dim oedd o'n wisgo, fyswn ni'n hapus yn wisgo. Bys efo actually, Bryn, wyt ti angen cael y teeny tiny moustache dda hefyd? Well, can't pull that off. Ti angen y teeny tiny moustache? Wel, mynd i wneud symud i Italy, a dwi'n fatha yn 60-80, na i wneud y teeny tiny moustache. Y teeny tiny moustache. Ar y funud. Ond na genuinely, fysa bob dim oedd o'n wisgo, fyswn ni'n hapus yn gwisgo, genuinely. Dwi'n lyfio. So lookbook, so mae Bryn yn mynd ar lookbook round the shops efo fo, a just Pinterest board o fel Jeremy Irons Living Corpse ydi o fe. So, mae Maurizio rwan yn cael kick-out o ti y Gucci's, a wedyn mae o'n mynd draw i ti Reggiani's, achos mae Rodolfo wedi basically deud, dwi wedi edrych fewn i busnes nhw, mae'n basically yn maffia. Mae o fel, dwi'n poeni, dwi'n caru hi. So mae o'n mynd draw yna, yn edrych yn ridiculous, unwaith eto, 7 foot tall, suits perffaith, jewelry air, buckles air amazing ma, a wedyn mae'n mynd, hi, Maurizio Gucci dwi wedi cael kick-out gan ti dad, gai dod i fewn chi, gai job? So wedyn mae o'n cael job yn cwmni trucks. All in all, tra yn cael acen hilariously wild. A ben i'n lyfio yn y bit yna, oedd nhw fatha cael rhyw playful... Na. Right, so mae'n mynd i weithio. Mae'n mynd i weithio yn y shop trucks. Ridiculous. A dwi eisiau deud ydi, Zoolander petrol station scene ydi o. Ie, oedd ti'n teimlo fatha, maen nhw'n mynd i stripio lawr, a just fatha, maen nhw'n mynd, they're gonna go to town on each other. Literally, just, Mae good horn dog energy. Mae'r ffilm ma'n eitha horny. Chos wedyn mae Lady Gucci yn symynio fo i'r account. Maurizio Gucci, you needed an account. A wedyn maen nhw... A mae pob yn gwybod, he's gonna get some, fath o beth. A maen nhw just yn... They got a town on each other. Mae'n... swnllid. Fucking hell. Fel, a dwi'n cedi ffindi di, Ridley Scott wedi aros ar y scene ma, eitha hir. Ni'n kind of mynd, surely mae peth, no. Ac apparently lot o'n i darllen hefyd cefndir ar y thing, oedd y ddain yn nhw basically fatha, mae lot o'r sound effects
ydy nhw yn improvisio tra dyn nhw'n neud y golygfa na. Tra dyn nhw just waltio i gilydd. Ia. Mae'n greu. Lot o 70s energy. Converti o La Traviata. Right, so hefyd o'n eisiau deud, mae gennau nodyn fan hyn, atgoffa Bryn, operatic sex. Yeah. Interesting. Yeah. O La Traviata. Mae Bryn actually mynd i'r opera wna'n dawi. Mae hwnna yn tafod y music, mae'r merch yn canu i dathlu'r ffaith bod hi wedi dod yn ôl o salwch a bod hi'n gallu nôl mewn i'r byd a parti a cyfarfod pobl. Here comes the sun. So, gesiwch be. Mae nhw wedyn yn priodi i soundtrack Faith. Gan Michael Jackson. Yeah. Na, o'n i'n methu coelio, o'n i'n pigo fyny o'r hwnna'n syth, o'n i'n meddwl, mae'r organ yna'n swnio fatha Faith o George Michael, a wedyn nath o ddechrau. Da iawn. So, dyn ni wedi cael opera, so mae hwn yn Channel 5 ffilm nos iau, ond hefo budget cerddoriaeth. Multi-million pound film. Okay, so... A wedyn, da ni cael yn da ni'n cael yn cyflwyno i Uncle Aldo. Al Pacino. Rhywsut actor sydd yn actually Italian American. Wel, ond hefyd mae o'n cael gyhyddo lot o'r actio a rhywsut fod i'r un mwyach mae o'n fatha di actio fo ddim yn teimlo'n out of place o gwbl. Mae nhw wedi ffindio'r Al Pacino energy perffaith yn hwn. Oedd hwn yn briliant, cos weles i, cos o'n i'n cofio pwy oedd yn y ffilm a'n gwbl. A dwi'n cofio... Gai stopio chi? Of course. Stopio chi fyna, iawn, am fod hwn oedd y pwynt lle o'n i di dod i fewn i'r ffilm ac o'n i'n meddwl, reit, dwi'n really gwybod yn byd am Gucci, iawn. Dwi'n sgynna'i'n clem amdanyn nhw. Sgynna'i'n clem pwyd i y prif gymeriad Maurizio ac i dad o ac tywod am fod nath Shari o troi at fi gofyn ydyn nhw'n neud dillad eto? Ydyn nhw'n tywod sgynna nhw siop? Sut ma'n rhaid ac ar y pwynt yma, o'n i'n meddwl, mae'r ffilm yma, os gyn ti'n clem o gwbl am hanes Gucci, ti'n gwybod, ti dal ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Ti just yn gwybod fod, mymryn bach fod, mae hein i pyn bach yn well off, a wedyn pa ma bedi enw Al Pacino Aldo yn dechrau siarad amdan agor siop yn Japan, a'r boi arall ddim ti dal ddim yn really clear ac yn neud synwyr ti'n goffa dibynnu ar fel enwogrwydd nhw a stwff. Oed, mae o'i gyd os ych chi'n dangos hwn i rwy'n sydd ddim yn gwybod dim byd am ffasiwn yn y byd fel la, fysa gen ti ddim clem, mae'r strwythyr i fyny at y pwynt yma, mae'r holl nhw'n siarad efo'i gilydd, gen ti'n clem be maen nhw'n siarad amdan, dwi'n mynd synwyr. Sa ti'n meddwl i ryw radda bod nhw just yn teulu cyfeithog sydd yn redag y dren rhywbeth am hi. Am fod mae wedi siarad am fod yn actor yr holl amser ac ti'n meddwl, actor dio. So pan fod y boi arall mae eisiau agor siop yn Japan a fo'n actor, dwi'n mynd neud synwyr. Ond, yes, ti'n kind of gwybod bod nhw'n fashion house ydi o, ie? Na fel busnes nhw di fashion. Mi dwi yn. Rwan. Dwi'n dall beth ti'n dweud ydi... Ond os ti'n dod i hwn fatha deud os a cynnan di bod yn gwylio fel fi. Fel no idea fel. Fysa fod dwi'n neud dim synwyr. Mae'r voice-over cychwyn yn deud fatha synonymous with style. You look in their shops and you wish you could afford to buy the second cheapest thing there. Am fod mae o'n sefyll fyny a mae'n dangos yr belt gyda fo yn mae o'n wisgo a fatha dwi'n gorfod fod yn gwybod na belt Gucci ydy hwnna i adnabod o. A adnabod y logo. Ond na beth sy'n rhoi dy vibe. Dyna dwi'n meddwl di'r ffalt mwyaf yn y ffilm ma. Mae o'n cymryd yn ganiataol fo pawb sy'n mynd i wylio fo yn gwybod yn union pwy di'r bobl ma. Dwi'n teimlo... Ond pam arall sa ti eisiau watch the ffilm yn less sporty? Dyna dwi'n teimlo fatha mae'n a lot o bobl... Pam arall bys ti fel...
So, bys ti ddim yn gwachio hwn os nas bod ni ddim mynd, hei, yes, ti'n gwachio hwn. Diolch yn fatha ffilm, diolch yn fatha big budget blockbuster, diolch ddim yn rhywbeth fysa pobl yn mynd i weld blaw amdano y ffaith bod nhw yn gyfarwydd efo... Mae o'n Channel 5 movie. Channel 5 movie, yeah. So, ma nhw'n di prodi. Mae Al Pacino yn Colaldo sydd ar hyn o bryd yn rhedeg basically fo sy'n rhedeg y busnes yr fashion house so Rodolfo ag Aldo, dau frawd, Living Corpse ag Al Pacino. Al Pacino classic line cyntaf fod i what is this edrych ar y papur newydd a mae Maurizio wedi brodi ti'n quite siŵr os y cymeriad sy'n deud hynna ta Al Pacino sy'n deud hynna what is this what is this story what is this so mae Rodolfo yn pwdi Okay. So mae Rodolfo wneud pwdi but make it fashion just yn hangian round scary tifo. Be dwi'n lyfio di, mae just yn eista na mewn full evening cravat. O mae gyn fo fatha rhyw cape. Oes. A mae'r cape yn extendio fatha... Dwi'n fath off i ysgwydd o. A mae'n just yn eista na fatha bod ar rhyw wax statue fath o beth. So mae Aldo Rodolfo yn cael chat yn yr ardd a mae Al Pacino a Jeremy Irons, great actor, very kind of like big, un arall o'r cystadleuaeth mesur Pidlands ma, check it out, big actors, love it, ma nhw'n penderfynu, ma Al Pacino dal yn trio cael Rodolfo i fadde, i Adam Driver, ddim yn gweithio, so ma Al Pacino yn invitio Lady Gucci ac Adam Driver i'r parti pen blwydd o. So bod y teulu gyd yn gallu dod at ei gilydd eto. Dyna lle da ni'n cwrdd un insane Italian rugby match sydd ddim hyd yn oed yn rugby. Dwi'n gobeithio ti'n mynd gorau mynd trwy na, Bryn. Gêm Eidaleg, diolch de. Dio ddim yn rugby na. So hyd i'r peth, nes i wirioneddol o'n i gymerodd i fi fatha 5 munud i weithio allan be ffwc maen nhw'n neud. A fi nefyd, tan i fi weld y bel. O'n i fatha, rygbi maen nhw'n chwarae. Dwi'n cedi na thing dyna pam fod i'r Eidal yn cochio, basically. Ti'n mwyn nhw'n curo ni, guys. Oedden nhw, o'n i di sgwennu lawr, maen nhw'n cael full-on brawl yn y party. Dyna nes i sgwennu fo ma. Man love nes i sgwennu fo. Mae yna bromansio mawr iawn yn digwydd yna. Ond wrth gwrs, dyna lle da ni'n cwrdd a... Jared fucking Leto. Mae'n gred. Ac yn amazing gan fo. Mae gen fo wraig ar enw Jenny Gucci. I wraig o enw hi di Jenny Gucci. Mae'r acen na Jenny Gucci. Jenny Gucci. Mae'r acen na'n hate crime. Mae'n gret. Mae pawb yn cael amser gret yn y briodas. Na Jim Carrey yr un negas iddo fo deud tone it down. Mae na wedyn, mae pawb yn cael amser gret yn y parti pen blwydd. Parti pen blwydd Aldo, dewch i New York i weld fi. So mae nhw'n cael 2 tocyn i weld i fynd i weld. So mae Maurizio yn cael i ddod yn ôl fewn i'r teulu, diolch i Patrizia. Ond hefyd mae na car bita cacen a cael blowjobs ar y ffordd hefyd, just i adio'r Channel 5 na sydd efo. So mae hi yn cael fatha scheme i trio cael Maurizio nôl mewn i'r teulu. Mae hi'n good scheme. So mae hi'n mynd i weld... Yn Colaldo. So, ti'n gwybod mae o'n cerdded allan o'r siop. A mae'n escortio rhyw ddynas allan o'r siop. A mae'r paparazzi yna i gyd. So, person, y cymeriad yna, mae o'n escortio allan. Sophia Loren ydy hi o fod. Oedd hi'n onadwy o dal i fod yn so. Oedd Sophia Loren yn dal? Wel, dwi'n mwyn gwybod. Admittedly, nes i glywed nhw'n deud rhywbeth fel... So, Sophia Loren di hi o fod. Actores o'r enw Madeline Chenu, dwi'n siŵr, dwi'n mynd i darllen y sgwennu. Eidaleg? Oh, right. Na, o Eastern Europe rola. Ond mae hi'n... Ond ia, na, Sophia Loren di hi fod, a mae hi yn un o'r lot o fatha secondary a tertiary characters
sydd yn y ffilm ma sy'n Eitha actually bobl enwog. go iawn. Go iawn. Chos mae'n cynnwys Tom Ford sy'n dod nes ymlaen yn y ffilm. Mor cool. Karl Lagerfeld. Weles i. A da ni'n gwrdd yn chwarae... Anna Wintour. Anna Wintour Ac, hefyd. beth enw fo, y boi tal gosgeiddig dyn na, Yankovic. Boi tal gosgeiddig dy. Rodri Dyfrig. That's my guy. Dwi'n mynd i ymchwilio, achos mi o'n super enwog hefyd, a mae gen fo wastad cape a gwall mawr, mae'n amazing. Ond rwan, mae Lady Gucci yn... Right, di pethau ddim yn symud digon fast. Mae'n gweld Salma Hayek, the TV psychic. Salma Hayek, the TV psychic. Dwi'n teimlo na Salma Hayek gafodd y mwy o hwyl ar y ffilm ma. Oh my god. Dwi'n teimlo na hi gafodd y mwy o hwyl. So Salma Hayek, the TV psychic, yn deithi, oh yeah, ti'n mynd i gael pob peth ti eisiau. Yeah, so, but wait kids, mae hi'n mynd i ddod nôl. Wedyn maen nhw'n mynd ar trip i'r fferm lleder, i'r fferm lle maen nhw'n edrych ar ôl y gwartheg i gyd. I gael y lleder hyfryd ma. Lleder moch oedden nhw'n defnyddio lot o'n o. Pwy wyddai? Nym fi? Nes di ymchwil a gwybodaeth? Ti'n bita roi fitas? Na, sorry, mae genna fi Moneris Planeles Turon Duro. Wel, dau di bod specifically i gael fel snacks Eidaleg. Mae genna fi hwn o'r deli ers dolyg. O hwnna o'r Fordham Mason's hamper na gysdi. Na'r Bontadeli hamper, lwt gwell. Bontadeli hamper, yes. Bontadeli. Mr Bontadeli. O berthyn i Maurizio Bontadeli. Dwi di sgwennu lawr un o lines Jared Leto. Oh, please. My bladder may be full, but my dreams are fuller. Hwna di'r boi. Nes i chwerthin pan meddwl hynna. A nes i dweud, sitcom, he needs one now. So maen nhw wedi cael trip, maen nhw'n mynd i New York, popeth yn great, very amazing New York, Studio 54 kind of vibes. Maen nhw'n y studio New York, maen nhw'n mynd ar Concord, love it. Mae Paolo eisiau bod yn designer, so da ni'n flasho nôl rwan i Paolo, sef Mab Aldo, yn deud, hei, granda, mae'n mynd i weld Rodolfo, sef Jeremy Irons, ac yn deud, hei, mae dy fab di'n hangi allan efo dad fi. Dwi'n mynd i hangi allan efo ti, a dwi'n mynd i ddangos designs amazing fi ti. Mae'n rhoi nhw gyd allan, a mae'r cutting oeraidd anhygoel o sarcastic mae Jeremy Irons yn neud yn hwn yn spectacular. A wedyn mae gyd ti, chos mae gyd ti'r henchman wrth i ymyl o hefyd, mae gyd ti... O'n i'n really meddwl oedd o'n licio nhw, a wedyn nath o twistio fy rownd, oh my god. Oedd Franco ac Domenico yn just fatha mynd fatha oedd dweud, chdi'n gwybod bod o'n designer? Dweud, na, do'n i ddim. Do'n i ddim. Oh, well, I didn't know he had a talent. Wedyn... A mae o'n cymysgu, I'm calling it Havana Libre. Havana Libre, yeah. Pastels and browns. Pastels and browns. Oh, yes. So wedyn, mae Rodolfo yn dangos scarf oedd o wedi cynllunio. This scarf has graced many beauties. Nath o cynllunio fo i Grace Kelly. O ti, Grace Kelly. Drach ydy'r hwnna, studio fo'n galed. So, pa mae Rodolfo'n gadael ystafell, mae wonderful Jared Leto neu piss protest. My bladder may be full, but my dreams are fuller. Oedd hwnna ddim yn y sgript. Jared Leto just dweud, mae hwn yn teimlo fath o rhywbeth fysa cymeriad fi'n neud. A mae Ridley Scott yn mynd, yeah, fuck it, alright. So let's go with it. Dwi'n 85 erbyn hyn, who cares? Yeah. Okay. So, da ni'n, gesiwch be. Mae nhw'n constantly yn reid fo i lawr. Mae na reunion yn dod, mae Maurizio'n best mate efo'r Rodolfo, ffrindiau, a maen nhw wedi cael hogan bach yma. Erbyn hyn mae Lady Gaga wedi cael hogan bach. Lady Gucci, thank you. Lady Gucci, sorry. Esgusodwch fi. Gucci is my name too. Sweetie. Mae'r acenni all over the place. Sweetie. So... Mae,
Ond, mae The Living Corpse becomes The Dead Corpse, a mae Rodolfo wedi marw'n anffodus. Excellent gwaith colir gan pwy bynnag oedd yn neud o fyny yn yr ymgymerwr, great work. So, funeral, beth sy'n digwydd rwan? So, mae'n mae Lady Gucci mynd i weld y psychic. A mae'r psychic yn deithi, mae rhaid ti dal i drio yn galed o'n, mae'n cael readings, beth yma, ti'n galed, rhaid i ti cymryd, helpu nhw i cymryd drosodd. Maen nhw'n mynd i New York eto, dyma lle mae Paolo, maen nhw'n trio perswadio, maen nhw'n edrych ar y Versace fashion show o 1983, yn dweud, be mae Versace wneud? Dyn ni'n wneud dim byd fel un? Oh my god, dyn ni mor hen fashion. Ond mae Paolo yn wneud fashion show, a'i design so. Ond mae'r boi yn y fashion show yn cyfarfod Maurizio a dweud, sy'n ebyn mynd i weithio Gucci, da chi'n hen het, da. Hen het. So mae Mr. Paolo yn trio wneud sioe i hun, ydy. Ydy. A dyna lle dyn ni'n cael the infamous line, mae'r fashion man amazing. It's a dream wrapped in lycra. Yeah. A mwyn apparently o'i scheme Lady Gucci, lle mae'n dweud, cross my heart. Father, son, and house of Gucci. Brilliant. Mae gynna ffrod, mae ffrod yn y global scale. Mae Lady Gucci yn ffindio allan gan Paolo bod Aldo, sydd hyd yn hyn wedi bod yn lyflu ac yn garedig iawn efo Lady Gucci ac yn rhoi loads o free stuff iddi hi, a yn lifio Maurizio, gadael Maurizio rhedeg y busnes. Mae o'n neud lot o tax fraud. What a shocker. So mae o'n mynd i'r jail. Blwyddyn a diwrnod. Ia, mae hwnna'n swnio fel rhywbeth allan o'r Mabinogi. Epic iawn. So mae Paolo yn cael church taxes plant. Mae pob peth yn digwydd, mae pob peth yn mynd y tit up ar y fashion show Paolo, ofnadwy. Ond mae Paolo yn cael ei revenge ar Maurizio a Patricia, Lady Gucci, wrth gyrru'r plis ar ôl nhw, a maen nhw'n goffi mynd dengid i Swister. So rhywbeth arall diddorol i dim y heddlu oedd hein. Sorry. Yr financial police. Ia, fydwch chi fynd fi tro hwn, dwi'n meddwl maen nhw wedi gadael lot o stwff ar yr editing room floor, lle maen nhw'n jumpio gymaint round the byd. Ia, yn union, am fod fatha 1 munud mae yna sioe fashion, munud nesaf mae pobl, it's the police, the financial police. Financial police. Yn yr Eidal, mae essentially yr equivalent o'r inland revenue efo i armed response unit i hynna'n. Yn erbyn y mafiosis, de? Naci, just i mynd ar ôl pobl tax fraud. O, fydra i ddallt hynna, ond y jump cut na, oedd na, o lle oedden ni in a good place, a wedyn jump cut to, oh my god, mae yna pobl wrth y drws, well fi heglio yma i'r Swistir. Ac yn ymwneud, dwi di methu rhywbeth, nes i ddysgu ni gysgu? Be? What? So, os ti'n edrych, os ti'n darllen y stori tu ôl i'r stori, y stori go iawn, so da ni'n gweld un part lle ar ôl i Rodolfo farw, oedd e heb di arwyddo y share certificates. So, gafodd Maurizio i gyhyddo o forgio signature Rodolfo ar y certificates. Na, ti'n mo be, doedd hwnna ddim yn glir. Oedd hi'n forgio signature i thad hi yn dechrau'r ffilm. So, dangos bod hi'n... Ond hyd i'r peth, so mae Domenico yn dweud i Lady Gucci be di hyn am fake signature, ond os ti'n edrych yn y stori, dim hi gafodd i gyhyddo, ond o fo gafodd i gyhyddo o wneud hyn. A beth sy'n diddorol i fi ydy, mae'r ffilm i ryw radda yn mynd yn galad yn y cychwyn i trio neud o fel rhyw wide-eyed innocent. Ond erbyn... I suppose mae'n newid lot erbyn diwedd. Mae o'n newid erbyn diwedd. Ond... A hi ydy'r fatha conniving, scheming kind of person sy'n just yn push fo, eventually mi o'n snapio. Ond...
Ond ia, so dyna... Ia, oedd o'i fod i dalu inheritance tax, dyna oedd hynna'n gyfeirio at, de. Ond oedd o really ddim yn clir. O'n i just fatha, o'n i fatha, be sy'n mynd mlaen? Dwi'n cedi bod ti just fod yn edrych ar dillad neis nhw, TBH. So mae o'n ffoi i'r Swistir. Wante, mae hwn ydy'r whole darn arall o'r ffilm sydd just yn special. Lle mae pawb mewn ski jump suits. A mae o'n amazing. Mae yna gymaint o wahaniaeth. O'n i'n gweld yr ffasiwn fan hyn yn briliant, achos oedd pawb fan hyn yn edrych fel Steffi Graf. Kind of amazing. Kind of late 80s, whereas mae Patricia wedyn yn troi fyny, Lady Gucci, mae hi fel rhyw throwback yn dydi. Mae fel rhyw Liz Taylor throwback. Mae hi fatha The Wicked Witch, just yn glanio yn Oz, fatha... Whereas mae Maurizio yn cael llwyth o hwyl efo'r bobl ifanc mae gyd ac yn basically yn mynd rownd o joio hun. A'r dyna sort of ffansio yn y coleg blynyddoedd yn ôl. So maen nhw'n cael Nadolig yn y Swistir achos maen nhw wedi dianc o'r Financial Police a mae Alessandra sef hogan bach nhw'n cael boxed Teddy Ruxpin. Amazing. So ni wedi gofyn am take arall achos mae hi yn cadw'r Teddy Ruxpin yn y scene, mae hi'n cadw'r Teddy fel bod yn edrych reit at y camera yn hytrach na bod hi'n troi rownd yn mynd, oh my god, Teddy Ruxpin! Mae hi just fel... beth ydi hwn? Cadw'r box tuag at y camera, tynnu fo allan. Mae hwnna'n amlwg yn blentyn o'r oes yma, fatha, be ffwc di hwn? O'n i bob tro eisiau a reid cassette o Iron Maiden neu rhywbeth yn efo, a gweld Teddy Ruxpin yn canu Iron Maiden. Cari ba. That's what I want! Nice. Mi oedd, dwi eisiau gwybod faint o'n nhw wedi talu ar eBay am fully boxed Teddy Ruxpin. Ti'n feddwl, ac gen nhw lot o fel vintage, o'n i'n gweld lot o vintage boxed stuff gen nhw, gen i fel, Be nes i licio hefyd yn y golygfa yna oedd pob ti'n mynd i ymdrech mawr o trio cael presanta bachu. A trio edrych fel Happy Families. A mae o yn roed Bloomingdale's gift card. Yeah, amazing. Mae'n cael voucher. Mae'n cael voucher i dolyg. A fanna ti'n gwybod fatha, this is over. Yn y pwynt yma, ges i heavy vibes o Charles and Diana, the musical. 100%. O'n i fatha, mae hwn yr un stori, yr un blynyddoedd bron. Dwi edrych i fewn i'r blynyddoedd pryd gath y plant i geni. Blondan arall yn cadw nhw. Pryd gath nhw i geni a stwff fel ond oedd o'n teimlo yn debyg iawn i fi. Dwi jyst eisiau hedio fyny hefyd yn y Swistir pan mae'r prodas sy'n cwmpan ddarnau, mae Lady Gucci yn cael, dwi'n cedi fy hoff outfits gen i hi yn y sioe mae i gyd. Heblaw amdan, mae yna un arall. Mae gen i ski suit coch, mae gen i het, mae'n edrych fel Elizabeth Taylor. Mae hi mor bygythio, lle mae hi'n cael ei espresso bach hi. I do not count myself a very ethical person. But I am fair. Just an energy amazing. Chos mae gen ti hi mewn coch a'r llall mewn gwyn a mae o fatha sort of like fatha a dio fi dim yn teimlo fatha bod hi'n blincio lot. Oh my god, a mae'r eyeliner yn anhygoel. Mae'n fwy o eyeliner mewn Panda Sanctuary, mae'n amazing. Sa'ch chi cytio torri papur efo'r eyeliner na. Oh my god, just am y scene yna. A Steffi Graf yna just yn eist yna fel, sorry. Hefyd, o'n i yn licio castio'r actores yna, really smart, ond ddi'n lyflu gweld actores efo actual gwyneb, o gen i hi fel trwyn, mawr, hir. Dyna sefyll allan y syth i fi efo fatha. Dyn nhw ddim mistake, mae'r trwyn na'n huge. Ti'n mo be, fel dyna sydd hefo trwy'n eitha cryf o hun, o'n i fel, yes, representation, mae hi yn hot, a mae gen i hi hefyd gwyneb really cry. So rwy'n lyfio hwnna, ni just fel, yes, Scarlet Woman, ond ddim yn Scarlet Woman, achos just Steffi Graf. Peidio chwarae bod tegana pobl eraill oedd y negas oedd i reid yna. Yeah, love it. So mae'n dod nôl, mae nhw'n, skid of us, so mae Lady Gucci mynd nôl at y psychic. Erbyn hyn, mae Aldo a Paolo
yn reunited, a mae Maurizio yn mynd i werthu y cwmni i ryw Iraqi business concern. So, o'n i golygfa yn y maes awyr, ac lle mae o ar y ffôn, dwi'n meddwl y siarad i doctor a dweud bod yr ogla yn ei crotch o, wedyn maen nhw'n mynd i'r maes so Paolo sy'n siarad fel hyn. Paolo, ia. A ti fatha, a dwi'n meddwl yn y maes parcio trwy ffidio'r car ma. A maen nhw'n dweud, os y Fiat 600. Fiat 600 yn y maes parcio. Yn yr Eidal. Yn yr Eidal. Fucking hell, maen nhw fatha... Mae hwnna fel deud, it's a Ford Focus. It's a Ford Focus, ia. A ti fatha, be ydy'r golygfa ma? Ia, oedd o'n really weird. Just comedy hefo'r rhain lle mae pres y boi mae gyd i mynd? Mae di bod yn jail. Mae di gofio talu taxes. Naci, dwi'n sôn am Al Pacino. Ia, fucking Jared fucking Leto. Lle mae pres Jared i mynd? Wel, mae gyd wedi gwerio fo'r Jenny Gucci do. O'n ni'n dallt, oedd na text yn diwedd y ffilm yn deud fod oedd o wedi mynd yn bankrupt. Yn amlwg oedd o'n licio gwario, a gwario gormod. Codrai suits. Ond doedd o'n ymddangos fel na i fyny at y pwynt yna. Mae'r dywediad yn parlun yn y byd finance a inherited wealth, bod y genhedlaeth gyntaf neud y pres, yr ail genhedlaeth yn gwario'r pres, a mae'r trydydd genhedlaeth yn chwalu'r pres. Lovely. So, edrych mai ni. So, be ti weld i mae'r bod fucking Jared fucking Leto? Ie, Jared fucking Leto. Bod o fatha just efo synwyr ma, bod i just i gwario'r pres yn trio neud i lain i hyn a be bynnag. A dwi'n teimlo fatha mae nhw'n trio neud o fatha rhyw tragic character fatha pity mawr yn efo, o wedyn mae nhw'n chwarae fatha'r comedy beats ma lle mae o'n deud rhywbeth really fucking stupid. Dwi'n credu falle bod o di adlibio'r rhan fwy o pethau fucking stupid. O sicr. I haven't shit in a week ydy'r un ond y peth ydi wedyn mae o just yn chwalu'r tôn o'r ffilm, chos mae nhw'n trio neud o allan bod o fatha he's been screwed over fatha beth a Sean mawr yn efo. Ti fel, dys gennau ddim, dwi'n cyd yn deimlo efo'r boi, mae'n gwybod, mae'r boi mae'n idiot. A ti fatha, dwi'n wedi deimlo yn efo. So mae Maurizio yn ffitio allan i sexy 80s bachelor pad o rwan, mae di kind of completely dumpio teulu fo, a mae gen fo Steffi Graffi yn fyna, a maen nhw'n cael sexy times. Ond mae Pina a Psychic yn gallu fel gweld nhw'n cael sexy times achos mae hi mor psychic. Nodyn diddorol efo telera divorce nhw oedd hi yn fod i'n a bod yn y byd go iawn. Oedd hi yn fod more research to make sense of the movie. Oedd hi yn fod i stopio defnyddio'r enw Gucci. Wow. Oedd hi yn cael defnyddio'r enw. A ond o hi byth a beinydd yn mynd around yn dweud bod hi'n Patrizia Gucci. Diddorol. It's my name too. Yeah. So... Sweetie. Sweetie. So mae excellent scene lle mae'r lawyer y cwmni sydd wedi bod yn fel helpu Maurizio allan drwy hyn i gyd yn dod o'n i ar divorce papers i Lady Gucci. A mae'n nhw'n yr ysgol a just llwyth o smoking nuns tu nôl iddi. A mae hi just yn fatha regi oh my god, dwi'n lyfio'r scene ma. Fel actual, fel a woman scorned, fel massive egni, like Oscar clip. Dwi'n gwirioni. A mae'r nuns ma just fatha nes i darllen tafod da'r Beibl dwi'n nes i darllen tafod yna, oedd hwnna'n rili diddorol. Smoke, clew. A to be, o'na kid bach just yn atab yn ôl i fi'n cynt. A to be, nes i just wacio i ddwylo fo efo rhywun. Gret de. Am deimlad. Hwna di'r ffordd i delio fo nhw. Ia, dwi'n deitha fi. So Smoking Nuns a Divorce Papers, wedyn mae... So mae Aldo,
Bydyn yma, Al Pacino wedi ffigur allan bod Paolo wedi gwerthu shares o'i gyd i Maurizio, a mae no, you! A wedyn, ond mae Paolo wedyn yn mynd at Maurizio a deud, dwi ddim yn gwybod pam bod o ddim di ffigur allan hyn o blaen, ond probably achos mae'n idiot, good line ydi, you fucking traitor, mae'n mynd yn very social network erbyn hyn. A wedyn mae Maurizio ydi manager ditio i gyd o'r fel yr hen teulu, a mae off yn New York yn gwneud y busnes yn well. A mae Anna Wintour yn dod i... Ac mae o just yn gwario a just prynu ceir drud citi allan i bachelor pad. Ti'n mond yn cael blas bach o hynna yn lle fel, yeah, I've got a Lambo. Doedd o ddim dyna lle mae'r ffilm yn really teimlo fatha yn choppy ac ddim yn llawn. Andre Leon Talley. Da chi ddim yn abod o, ond fod i'r gai arall oedd yn ystafell hefo Anna Wintour oedd yn gwisgo y clogin a yn eisiau chi wybod, sorry, rwan mae pawb yn gwybod, diolch mae'r pawb. Peth ydy, mae'r ffilm yn 2 awr a 38 munud. So di gallu fod yn mini-series, dyna di'r thing ynddo. A wedyn ti'n gweld nhw'n gwario amser ar eto Jared Leto mynd rownd y fucking car park yn trwy ffidio Fiat 600. Mae'n lot o bethau mae'r ffilm yn gwario amser ar sydd ddim yn symud y stori yn ei flaen, lle sy'n nhw fel ti'n deud yn gallu gwario mwy amser ar actually dangos y ffaith bod Maurizio di mynd yn nuts ac yn dechrau gwario pres fatha bod o'n mynd allan o ffasiwn. Montage, does? Yeah. Montage! Wel, yn a lot o ceir. Mae'r ceir yn great. Mae pob beth yn great. Mae'n sôn amdan fatha'r soffa drud mae hi fatha'n eista ar y soffa. O, ynddi, sofa lips. Mae Steffi Graff yn eista ar y soffa. Mae'n fatha, mae hwnna'n mwy drud na flat gyntaf fi. Wedyn, ia, mae'r Lambo, mae hi'n dweud fatha, sut ydych chi'n fforddio hyn? Paid a gofyn. Gyd yn dod nôl i gynnau ti yn dy dyn. So, mae'r gwerthiant, mae'n mynd i werthu y cwmni, ond mae Lady Gaga yn really flin wan, achos di hi ddim eisiau'r fod gadael hi, a maen nhw'n cael divorce. So mae hi'n hangio gwmpas hefo Pina, y psychic, a wedyn maen nhw'n mynd i gyfarfod so maen nhw wedi cael mydbath gret efo'i gilydd. I am being very fucking positive. Dwi'n teimlo fatha oedd Salma Hayek just mynd fatha just cael ymlaen i tyn trwy dydd. Mae hi'n just yn gret, oedd just yn ymydbath. Hwyd i'r llia waith dwi wedi neud mewn ffilm ers oesodd and I'm loving it. Mae hi mor ond maen nhw'n mynd, dwi'n gwirioni lle maen nhw'n mynd i gwrdd ar Sicilian gangsters ma. Yn y caffi, yn y fel street food cornel, a maen nhw'n edrych fatha bod nhw'n hongian. Maen nhw i gyd, mae'r 4 ohonyn nhw, Salma Hayek, Lady Gucci, mae pawb jyst yn edrych fel noson allan y mach yn 1992. Oedd nhw'n hongian. Hwn ydy'r tôn y ffilm lle mae Jared Leto i fod i ffitio fewn. Mae hwn edrych dda comedy. Mae'n edrych fel Coen Brothers film. Mae fel Fargo neu rhywbeth. Yn union. Os efo'n ffitio fewn yn... Sa'r Coen Brothers di rei hwn, sa'n spectacular. Sy'n ni really edrych mlaen i fod hwnna. A sa'n ffitio ddwn bysa ridiculousness yn ffitio. Sa hwnna'n teimlo mwy yn y tôn oedd fel ti'n neud y ffilm o Jared Leto yn efo. So da ni'n cael wedyn mae Maurizio Gucci wedi managio cael un designer ifanc. Wel, mae'n dod o Texas, mae'n American, watchwch o, that's right, Tom Ford. Fantastic. Tom Ford, 1995, lle oedd pap, just dwi'n cofio y fashions yna yn ffiltro lawr i New Look. Crysesidan yma, y trysysyn yma, ond nhw'n edrych yn amazing, oedd pawb wedi gwirioni. A Tom Ford ddarnu achub. Traws newid, Gucci ar y pryd, a wedyn gallu mynd ymlaen, wedyn i launchio label i hun. So, mae pob beth yn mynd yn good i Mr Gucci's looking good, ond mae'r bobl Iraqi yn trio prynu fo allan rwan a cicio fo allan. Yr unig Gucci sydd ar ôl yn deud, ti'n prynu gormod o Lamborghinis ar account. Ti angen i Lamborghinis ar accountash.
Get it? Okay, thank you. Gormod o Teslas ar Twitter. Ti deitha fi. So, mae o'n flin, mae o'n stormio allan, ond wedyn mae di ffigur allan, mae pob beth yn mynd i fod yn oce, a mae'n mynd allan am reid ar ei feic. Chos mae'n cerdded rownd fatha rhyw gapal, neu fatha rhyw lle mae'n statues, a mae'n fatha bod o'n cael rhyw come to Jesus moment lle mae'n teimlo fatha, oh, actually, yeah, to bet, actually, dwi'n rhydd o hynna wan. Dwi'n mynd gorau poen am hynna wan. Dwi'n gallu just bod y person dwi eisiau bod wan. A just yn byw yn mywyd i. Fydd o'n gret. O, ninian. Gai fynd i'r Alps efo Steffi... efo Steffi Graff. Steffi Graff a just mwynhau yr sgio trwy di. Fydd o'n gret. Ond gesiwch be... Na, sorry. No Lady Gucci. No Lady Gucci di trefnu'r Stinky Sicilians y seithi chdi. So, blam. Da ni'n rhaid nôl lle gychwyn o'n ni, ond mae'n oce, da ni'n cario mlaen. You may think how I got here. Ond... Ie, da ni di dal i fyny wan. Efo'r cold open wan. A wedyn, mae... Patricia yn troi fyny yn y flat a mae Steffi Graff yn andrist i gyd. Mae fel, ti di gael coach Steffi Graff. Now, get this woman out of my house. I guess so apparently true story. Tam dyna. Oh, I bet. Absolutely. Yeah. Just sas, ond ddim hyd yn oed sas, like extra. Mae gyd yn extra. Pob beth just yn extra yn hwn. A wedyn, bish bosh bash, mae'n oce. Mae Pavarotti yn dechrau canu a mae pawb yn mynd i'r cwrt. Mae'n rhaid ffigur allan bod hi wedi bwcio'r boys ma a mae hi a'r psychic a pawb mynd i jail. End. Fin. Fantastic. A wedyn ti'n cael y classic biopic thing ar y diwedd o fel Aldo died of a heart attack in 1995. Yeah. Broke beth na bankrupt. Na, Paolo died penniless in London. So, Domenico mynd ymlaen i redag y cwmni. Domenico a Turna. A nath ymlaen wedyn i fod yn CEO o Tom Ford hefyd. So, a wedyn ymlaen i redag Sotheby's, dwi'n meddwl. Wel, mae'r boi'n anallu o gen. Fos ydi ennill allan o hwn i gyd. Nawr te, yes, fi'n gwybod, oedd y ti wedi dweud ar yn thread ni, good, ffilm fydd Shari eisiau gwachod efo fi. Be oedd Shari meddwl o'r ffilm yma? Mae hi yn yr un camp a fi lle... Ti'n gwybod y ffilm Jobs? Ie. Lle oedd rhan fwy o'r ffilm na ddim yn wir, oedd nhw'n just i cael ei wneud i fyny, ac mae hwn hefyd i weld ar ôl iddi weld yr documentaries, yr news reports a bob dim, fod lot o'n fo just made up for movie time. Ac so doedd hi ddim yn keen iawn arno fo. Oedd o'n jumpy. Oedd o ddau yn nhw'n cytun am y ffilm yn ei gyfanrwydd fod oedd o'n jumpy. Oedd chdi'n gwybod lle oedd chdi, os oedd gen ti'n clem podd o pobl ma, a be oedd ei hanas o, ti really ar goll, a doedd o'n esbonio ddim byd. Faint o hir ti'n recnio oedd y cut llawn o'r ffilm? Oh my god. Wel, cyfres hir. Os di Last Kingdom rhywbeth i fynd yn ôl, os ti wedi gweld Last Kingdom yr theatrical cut a cymharu efo'r director's cut, mae... Kingdom of Heaven? Yeah. Dim Last Kingdom. The Last Kingdom. The Last Kingdom ydy'r un efo... Be di yna fo? Orlando, yeah? Kingdom of Heaven, di hwnna? Kingdom of Heaven. Yeah. Okay. Yr un fod mae gen ti director's cut sydd ti awr a hanner yn fwy na'r theatrical cut. So hwnna di'r mini-series. Nes i weld yr theatrical cut, oh my god, rubbish. A wedyn, 2 flynedd wedyn, nes i weld y director's cut, fucking amazing o ffilm. Oedd o just yn neud gymaint mwy o synwyr. 6 diwrnod o hyd. Oedd na gap yn canol oedd o di reid, oedd na interlude yn y canol a bob dim. Ond oedd o wertho. Ti'n cael y stori llawn yn y fo, a mae hwn yn teimlo fatha rush job lle ti'n mynd rili gweld nhw'n heneiddio fod ti fod wedi symud ymlaen yn amser. Ie, mae'n llwyd yn y gwallt. Ie, a ti'n mynd teimlo fo, ti'n mynd sylwi arno fo, mae'n just yn teimlo fatha fod this all happened in a week. Mae'r ffilm yn cychwyn yn 1978
a mewn gorffan yn 96. Mae'r timeline dros y siop efo'r yr actual events a'r y dillad a be oedd i digwydd ar y pryd ac mae'r music unwaith i'n edrych fewn i'r manylion yna fo maen nhw wedi really stwffio'r stwff o gwmpas just i ffitio fewn i'r ffilm. Hyd i'r beth diddorol hefyd ydy, so mi oedd gen nhw 2 o blant. Un plentyn ti'n gweld yn y ffilm. Ti wedyn yn darllen o Patricia isio cyfarfod efo Lady Gaga i fatha helpu hi efo'r rôl. Ond hi heb di cael talu ceiniog amdano y ffilm ma. Mae'r plant, mae nhw basically di troi cefn ar ei mam nhw a di fatha drwy'n mynd byd i wneud efo hi mwy a mae nhw just yn byw in obscurity wan a just yn trio avoidio unrhyw fath o sylw. Ac mae na, fel ti'n dweud, mae'n elfen fatha mae nhw di... So Tom Ford yn sôn bod mae be wedi Paolo Dirty fatha beth trwy'n neud o edrych fatha idiot a be oedd wedi na dwi wedi cyfarfod y boi oedd yn eccentric yn sicr not an idiot fatha beth mae'n lot o bethau bach fel a maen nhw wedi embellisho ar eto fel ti'n wedi trio wneud o'n stori ar gyfer ffilm ond eto mae'r stori yn ei hun yn ddigon o stori gallu wneud o yn byr i ryw radda ac chos peth ti siarad efo pobl o Milan a pobl sydd yn y diwydiant a maen nhw fatha mi oedd hwnna'n andros o sioc mawr fatha pryd gafodd Gianni Versace i ladd fatha mae hwn oedd a lot o bobl yn fatha oedd nhw'n gwybod be oedd yn digwydd oedd o'n scandal anferthol a just a ti hefyd yn edrych fewn i motivation hi ac oedd hi yn flin bod o am diforsio hi so oedd hi am cael llai o bres gyda fo bob blwyddyn yn ytrach na y pres oedd hi di arfer efo oedd pobl yn deud oedd hi'n deud i pobl so well i hi crio mewn Rolls Royce na bod yn hapus ar gen beic. Wow. Wow. Mae'n andros. So mae'r stori hi... Mae hi allan o jail wan. Mae hi allan o jail wan. Mae'n erthygl diddorol ar Vanity Fair fel yr ail, mae Allegra Gucci sef yr ail ferch ydi sgwennu llyfr amdan dyma sy'n actually wedi digwydd math o beth. Ond, y rheswm ydyn ni wedi cael y ffilm fel ffilm di ddim oedd achos bod o'n ridiculous. A dwi'n cedi ar yr scale o fel y ffilms mwyaf honco-bonkers da ni wedi cael. Mae hwn yn gorfod fyny na. Mae just yr acenion... Dwi dal yn recrio, so ti di torri Jared Leto allan. Ond neu cael y Coens i wneud o. Ti'n cael mwy o le i roed y bit oedd ar goll fel oedd Iestyn yn dweud. Sy'n actually esbonio, neu troi fyny mini-series. A fysa chdi yn siarad amdan. Chos ti'n edrych ar y bit yn cychwyn rhwng Driver a Lady Gucci a mae nhw wirioneddol fatha ti'n gweld hi, ti'n gweld fôn. Ia, a fel ti'n fyny at y pwynt lle mae Al Pacino'n troi fyny, mi oedd na fatha chemistry reit da rhwng y ddau nhw, oedd na fatha meet cute element, oedd na fatha a living corpse yn fatha disapprovio, ac o'ch ti'n gweld, ac oedd na bit neis yn yma, sa'ch ti'n meddwl fysa na ella rhywbeth mwy i dod ond fo i Driver ac a Lady Gucci. O'n i'n meddwl bod o'n... ydych chi'n meddwl bod o'n werth fel ffilm di ddim? Neu ydy o'r rhy safonol i hynna? Ydw i wedi gwneud bwb wrth esbon... Na ddo, ond... Os di'n dod i fyny ar un o'r streaming services da chi'n talu amdano yn y barod. Dwi'n talu'n extra. Gwylio fo adeg yna, ond eich disgwyl am y director's cut. A hefyd... 4 awr hyd. A hefyd,
os ma na bit fatha, what? Just fast forward i'r scene nesa a ti'n really Just watchwch o am y costume design. Jaunty. Costume design anhygol, genuinely mae'n dweud Jaunty Yates di wneud anhygol o job, ond i fod yn deg o hi'n cychwyn o fatha so a Gucci family ti'n teimlo fatha it's fine. Yeah, you're not starting from zero. Okay, guys. Unless bo chi, os ydych chi di awgrymu bod bobl ddim yn rentio House of Gucci, dwi'n deud... Dim rentio, ia. Os pan mae'n trefyn ar Netflix, Correds, then go for it. Be sa'ch chi'n awgrymu i wylio yn lle? Doi at y ti Iest, ti'n eitha good on top o fel awgrymiadau am pethau i wylio yn hytrach na gwylio House of Gucci. Gyna fi 4 peth yn fy thing. So mae gen i fi 2 rhaglen teledu a 2 ffilm. Un, dwi heb di gorffen eto. Yr un cyntaf ydi, os da chi'n licio, fatha fi, ac mi bach yn nerd am typography a design, mae o ar Netflix ers blynyddoedd, ond rwan dwi'n cael ato fo, ydi gyfres o'r enw Abstract, The Art of Design, lle maen nhw'n gwneud special ar pobl wahanol o'r byd celf a dylunio. A mae'r un o'n i'n gwylio diwrnod y blaen oedd ar Jonathan Hoffler, sef person tu ôl i typography.com, sef Hoffler yn cod i'r cwmni, oedd yn arfer fod yn Hoffler and Ferrer Jones. Jones? Ie, a oedd nhw'n specialisio, a dwi'n meddwl eich fydd na ffilm debyg iawn i House of Gucci yn cael ei wneud amdan perthynas Hoffler a Ferrer Jones un diwrnod, a fod nath nhw partio cwmni ddim yn cyfeillgar iawn. Dydy'r ffilm yma ddim yn yr rhaglen hanner awr yma ddim yn sôn am hynna, ond mae'r 2 wedi ffrio ac wedi mynd ar wahân i gilydd, ond mae o'n ddiddorol weld y broses mae o'n mynd trwy a faint o ffiniceidio efo'r details o stwff efo be mae'n dechrau off efo di fo yn mynd rownd siopa ail law am edrych ar watches o stwff, a wedyn yn edrych ar sut mae'r y typography ar y watches yn newid dros blynyddoedd, a wedyn pam fod hwn yn gweithio fel hyn. So mae hwnnw'n really diddorol. A wedyn ffilm Cymraeg nes i wylio oedd The Adam Project Wrexham Zone. Mae'r Adam Project yn gret fel ffilm teulu, time travel, space shooting, pnawn dy Sul, popcorn movie, ac wrth gwrs os ti isio cael yr bonus feature o extra chwerthin arno fo, ti chi troi'r subtitles Cymraeg ymlaen arno fo. Fel da ni wedi gwneud yn aml. Fel mae o, ond nes i ddisgwyl i'r diwedd y subtitles, a nath enw y person oedd i wneud y subtitles i'n dod i fyny tro ma. Eich da ni wedi dechrau nhw i ffwrdd. Oh god. Oh na. Who are you? We'll find you. Ond oedd gynna fi lot o gwynion am y subtitles tro ma. Ond os ni'n dod o Abertawe neu rhywbeth, eich fysa gynna fi'n llawer o gwynion, oedd o'n really southern based. Oedd coffee-ist. Ie. Great. So ia, tro nesa, Ryan, os ti'n gwrando, gawn ni un o'r gogledd. Yeah, I mean, seriously. Os wyt ti'n fan Wrexham? Ti'n Wrexham Zone. Ti'n Wrexham Zone. Ti'n fod yn siarad fel gog. Recio fo? Ia. Recio fo cyn ti Wrexham i fo? A wedyn, y ffilm arall nath ni wylio fel teulu oedd Turning Red. Dydy o fe. Oedd. O'n i'n gwybod yn byd amdano fo cyn i fi reid ymlaen, ac mi oedd o yn eitha special yn y ffordd oedd wedi cael ei reid at ei gilydd. Gwirioni. A lot o hwyl. Gwirioni. Ac wrth gwrs oedd arian wrth i bod oherwydd oedd... Beth di enw fo? Fergus na? Boi. Dyna di enw fo? Hod o dim Fergus ydi. Billie Eilish brother. Oh my god, Phineas.
Phineas, Di sgwennu'r music ac yn siarad yn efo, felly so oedd hi'n fatha, woo, yay! Ac yr un arall, lle dwi'n mond i gweld penod 1 ohono fo, hyd yma, ond dwi'n really awyddus i weld y gweddill, ydy Moon Knight. Mae Moon Knight ar rhestr fi hefyd. Great. Ddim digon bonkers. Oedd o'n sioc. Ddim digon bonkers. Na. Ddim digon bonkers. Mae'n mynd yn llawer hi normal ar ôl y penod 2. Ni fel, Sa bod nhw'n safio'r bonkers i'r penodau? Swn i'n gobeithio meddwl. Dwi'n mond wedi gwachod 2 benod ddo, so gallai bod o'n mynd yn llawer mwy. Mae'n safio'r budget i'r diweddglo lle mae'r all un peth dwi'n deud am Moon Knight, yn y 2 benod dwi wedi gwachod, mae gallai hwn fod wedi bod yn... Fi'n gobeithio bod o actually yn chwilio fyny hyn, achos mae o'n genuinely... Achos bod Oscar Isaac mor bloody da na fo, ti actually'n teimlo mae o fel realistic depiction o rwy'n yn colli feddwl, a dwi ddim yn credu bod nhw di interrogatio hwnna digon. Dydy o ddim fel yn y 2 benod dwi wedi gweld, dydy o ddim fel petasa fo'n amau. Mae o'n gweld, dwi'n berig, ond dydy o ddim actually'n amau bod ddim byd ddim go iawn. O be dwi wedi darllen hwnna, ac swn i'n really licio gweld nhw'n interrogatio mwy ar what is real, fath o beth. Yn union. A ti'n gweld yn lot o stuff. Chos ti'n teimlo o beth wedi gweld o'r trailer, ti'n teimlo yn elfen o hwnna dod i fewn yn Doctor Strange, a fatha yr multiverse elements ond efo, a'r magic elements. A ti'n teimlo fatha, dydyn nhw'n rhaid oedd yn mynd i gallu mynd i fewn iddo fo ar y lefel yna yn y ffilm. Ond ti'n dweud fatha mae gen nhw le a gen nhw amser mewn cyfres sy'n gallu mynd i fewn iddo fo fwy. Dwi wedi colli yr tân i fod eisiau dilyn y stwff Marvel, cos dwi dal heb weld Spider-Man. Spider-Man, amazing. Mi fyddwn ni'n rentio fo fel teulu rhywbryd. Chos mae'r cinema dwi'n licio mynd i, mae nhw wedi dechrau roed Doctor Strange, oedd a dweud bod nhw'n dod. A dwi sort of... Paid i watcha hwnna cyn i chdi weld Spider-Man? Just i drysu pethau. Be oedd pedwerydd yn ti est hwnna ddo? Da ni wedi gwneud 4. Gwan te Bryn, be dy good stuff? Wel, dwi'n bod yn mwynhau Star Trek Picard. Mae hwnna wedi bod yn reit da. Nes i hefyd yn ddiweddar i weld Operation Mincemeat. Quote, Bryn, hwn ydy'r ffilm mwy o Prydeinig dwi erioed wedi gweld. Wel, yna chi, mwy Prydeinig dwi wedi gweld ers peth amser. So, yn fras y stori ydy, mae yr Allies ar fi'n invadio i Ewrop o Africa. Yr lle mwyaf synhwyrol i nhw'n neud hynna di invadio Sicily. Ond mae pob yn gwybod a fanna lle maen nhw'n mynd i, so mae'r Italians a Germans wedi bod yn reinforcio Sicily ers oesodd. Mae'n basically berig iawn. So mae nhw'n penderfynu trio convincio y Germans i fynd bod nhw amlandio Greece yn lle. Mae the two Mr. Darcy's, Matthew McFadden ac beth yw'n o'r llall? Colin Farrell. Colin Farrell mewn make-up amazing. Colin Firth. Y ddain nhw yn lawnsio scheme efo Ian Fleming. That's Ian Fleming. Pwy sy'n actio Ian Fleming? Dwi'n gwybod, boi newydd, dwi'n gwybod beth dwi'n coelio efo. Ond, be maen nhw wedi penderfynu wneud ydy, maen nhw'n gwllwn corff yn y môr, just oedd ar Sbaen, efo papura ffug. A maen nhw'n goffo bildio bywyd ffug y boi ma. Ffug y boi ma. A maen nhw'n just yn gyrru fo Mae'n sy'n gwllwn o allan o submarine. Mae'n dod ar y traeth yn Sbaen. Mae'r pobl Sbaen yn ffindio'r corff mynd â fo. Mae'r spies Germans yn ffindio'r briefcase ac yn tynnu llenio'r papura. Podcast brilliant o'r enw World's Greatest Con am hwn.
a hynny di peth anhygol amdano y stori mae'r mynd nath hynna actually digwydd a mae'r ffilm yn mynd i fewn i fatha be nath hwn trio neud i trio gweithio allan ydy'r Germans wedi gweld y papur neu beidio so oedd yr elfenna yna'n gret weirdly dwi'n teimlo fyswn i'n disgrifio cymeriad Matthew McFadden fel incel oh wow chos mae'n mynd yn flin efo Firth yn hwyrach ymlaen chos mae'r merch mi wedi bod efo i olwg ar a di tynnu hi mewn i'r sgim ma i fod yn fake girlfriend girlfriend yr fake corff Weekend at Bernie's ydi o, ie type thing, yeah. Ond mae o yn flin chos mae hi di disgu mewn cariad efo Colin Firth ac mae o just yn fel well fine na i suspectio fod y frawd di yn communist chos mae boss fi di dweud bod yn communist ac mae'r romantic subplot yn teimlo bach yn contrived yn efo ond beth sydd yn anhygol di Cymro oedd y boi oedd y corff Caradog rhywbeth neu beth yn efo mae'n oce pa pwyni ond oedd gafodd ei enw go iawn o ddim i ryddhau tan 1997 so oedd y boi ma wedi cael ei gladdu dar enw Smal tan 97 so dar nhw'n mynd yn ôl ac actually updateio yr slab Carreg Fedd i reid Carreg Fedd efo'r enw go iawn fo anyway so mae'r hwnna di selio ar lyfr mwy diweddar ond mae'r ffilm arall gafodd i'n neud yn y 50au neu 60au o'r enw The Man That Never Was a dwi rhyw radd yn teimlo bod hwnna touch yn well fel spy film so os ydyn ni'n deud dewis rhwng y ddau so ni'n deud gwiliwch The Man Who Never Was mae hwnna i fi a mae hwnna di selio ar parli ar llyfr rhywun oedd y person oedd yna ar y pryd so yeah so ni'n deud mae hwnna'n well film i wylio so Operation Mincemeat Operation Mincemeat iawn da Mae o'n iawn, swn i dweud eto fatha Lady Gucci. Swn i'n suggestio i chi dalu fi di weld os. Mae o'n dod i fyny ar streaming. Bryn, yn gwatching y ffilms ma so bod chi ddim gorod. Ond, ac eto mae o'n hwyl, ti'n gweld, mae'n un golygfa lle mae nhw'n mynd i Q Branch a mae Ian Fleming yn pigo fyny rhyw watch ma. Mae'r engineer yn dweud iddo da ni di ffigur allan sydd yn ei modur i troi y bezel mewn i fatha circular saw a mae'n pwysio'r bwtwm a mae'r thing mae'n mynd a ti'n gweld fatha goleuo i fren o'n goleuo ond beth sy'n ffynnu trwy'r ffilm yn y thema lle mae pobl yn sgwennu llyfrau mae pob yn sgwennu rhyw lyfr a balli a un pwynt mae'na boi yn siarad efo Matthew McFadden a mae'n dweud we're surrounded by them you know a mae'r boi yn dweud iddo be what Germans no writers a mae'r elfenna bach ond dyna beth ti angen pan ti eisiau creu stori o dwyll da diddorol so mae o'n hwnna unrhyw gyfresu llyfrau unrhyw beth arall ti'n awgrymu un cynulleidfa anwyl ni The Book of Law the Italian Dictionary llyfr yn enw The Shame Machine dyna sy'n enw Cathy O'Neill mae'n really bell i ffwrdd ddim ar bell i ffwrdd Who Profits in the New Age of Humiliation hon oedd yna sy'n sgwennu'r llyfr Weapons of Math Destruction wow sôn amdan destructive power of algorithms o balli so fi'n pigo hwnna fyny so hwnna i weld yr eithaf wicked mae gen i cwbl
So, rwan fel, dwi'n siŵr, dwi actually'n treulio amser gwachod mwy o YouTube nag ydw i o gwachod fel cyfresu a stuff yn ymffodydd. Dwi wedi ffindio channel briliant o'r enw Climate Town. Mae boi ma o'r enw Raleigh Collins, neu dwi'n gwybod. Basically, mae o yn comedian, mae o'n climate scientist comedian. Sure. A mae fideos o'n brilliant, a maen nhw'n... hwn di'r discount Freddie Mercury? Discount Burt Reynolds. Discount Burt Reynolds, Mae'n disgrifio hynny. I'm basically a cut price Burt Reynolds, and I'm here to talk to you about how plastic recycling is an absolute scam. A mae just yn really dda, mae'n really informative, mae'n really ddoniol, ond mae hefyd yn gorffen pob un hefo. So, if ti'n teimlo fel bod ti'n gallu neud yn byd, dyma'r stuff ti'n gallu neud. Sgwenna i dy MP, really pressure nhw, rhanna TikTok, gnad climate TikToks, dwi angen i chi neud hyn, dwi angen i chi siarad amdano fo, mwy ydych chi'n siarad amdano fo, mwy mae bobl yn mynd i goffa cymryd serious. So, Climate Town, nath o neud crossover hefo channel dwi'n really gwirioni arno, sef Not Just Bikes, sef boi ma sydd yn... Dwi'n really fewn i urban planning rwan. So boi ma just urban planning... Just build it better. Yeah, just urban planning YouTube channel dio. Mae'r boi sy'n byw yn Amsterdam yn dweud, basically, mae Amsterdam yn great. Dwi eisiau gweld Mashup, Marie Kondo, urban planning. Swedish people cleaning their homes. Yeah. Cyngor Gaerdydd a Marie Kondo. Dwi eisiau gweld yr... Mae Venn diagram YouTube fi yn bonkers. A Kay Drakeford neud episode ar ei podcast. Oh my god, and 32,000 quid. So hwnna, nas i watch a Death in the Nile sydd kind of good candidate am ffilm di ddim, fod yn honest. O'n i really eisiau rhoi chance. Chi'n gwybod bod fi'n lyfio Ken Branagh? Unrhyw un ydi gwybod hynna to? Dwi'n lyfio Ken Branagh. Ond allai ddim madde Ken Branagh. I just, what rubbish. Yw beth ar Rotten Tomatoes neu rhywbeth? It's not great. Yeah. It's not great. I just, Mae'n llanast. Mae'n drydu. Just gwylio ar un Peter Ustinov, ia. Ie, hwnna, neu dwi just eisiau gwachod i gyd o'r sushis. Got all of the sushis. Ond dwi'n lyfio gwachod stuff o Death in the Nile, fel House of Gucci, just melodramas, drud, kind of ITV3 early afternoons, kind of watching. Dyna di vibe fi rwan, guys. Dwi eisiau gwachod Bridgerton Season 2, dwi dal heb gyrraedd hynna achos bod fi'n gwachod roach arall a loads o YouTube yn lle hwnna. Bridgerton Season 2 yn edrych yn brilliant, dwi eisiau gwachod hwnna. Wedi bod yn gwachod Moon Knight. Great, angen bod mwy, dwi'n credu bod angen interrogatio bach mwy ar fel kind of thema iechyd meddwl yna. So dwi'n edrych ymlaen i'r penodau nesau. Wel, dys dyn nhw'n neud hynna. Chos dydy nhw wedi bod yn ofyn mynd i fewn i pyncia trwm na ddo, chos so mae'na siawns yna. Ond mi na i ddeud yn Moon Knight, mae'r costume designer yn arben. Dwi really fewn i costume design. Dwi'n mynd gwybod os da chi wedi ffigur allan dyna pam nes i ddewis House of Gucci. Ti rodi sôn dan efo. A byth. A mae hwnna'n greit. Hefyd, dwi eisiau rhoi shout-out i box set ar S4C ar hyn o bryd, sef Itopia. Dystopic teens. Oh my god. Dystopic teens. Erbyn tro nesaf, fydden ni'n siarad amdano fo. Just 6 penod ydi o, so ni'n really annog chi watch it. It's sci-fi Cymraeg. Dwi'n deitha chdi, os ys ni'n gallu adio fo fyny to What Up Next ar Apple TV fi, fys ni di gwylio erbyn hyn. Ond oherwydd dos am app, a dwi eitha siŵr dod o ddim ar iPlayer. Na, dio ddim, mae o just ar gael ar clic, special box set. S4C, da chi'n ffocin methu allan yn fy madde. Hei, siarad hefo S4C o'n weird noodles Yankovic. Dwi'n siŵr lle ni gael app, dim problem. Ond dwi'n goffod declario massive conflict of interest am Itopia achos Mr Llef sydd wedi wneud o fy anwyl gŵr i Aled oedd o'n cynnyrchydd arno fo yn rhan o'r fel team scriptio pob peth so da ni'n sôn am y ffaith bod Alan cael bonus points mis yma hefyd. Alan cael massive bonus points mis yma achos mae wedi rhaid 15 blwydd fi'n gynnar sef microphone newydd guys. Mae rhai pobl yn cael jewellery, mae rhai pobl yn cael gwyliau,
Cael, tyma, massages, nope. Yn gwybod y ffordd i dy galon di. Ydy, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod, os da chi yn actually gwrando ar y podcast yma, mae mae'r intro yn fi yn mynd, da ni wedi trio cychwyn hwn, dwy waith yn barod, a mae beth yn fucked up. So rwan, mae gen i y microphone amazing sydd efo USB connector. Felly bod o ddim yn swnio quite mor silky ac analog ar un diwetha, ond dwi'n meddwl bod yn swnio'n eitha da, a dwi ar gael ar gyfer ASMRs chi unrhyw bryd. Massive conflict of interest, ond dwi eisiau rhoi shout-out, dwi wedi bod yn shoutio allan cael sci-fi ar S4C ers y blynyddoedd. Ni wedi cael hwn, a mae o'i blant, so mae o'n, dwi'n gobeithio fydd o'n super simple i ti ddilyn. Ddim angen i ti ail watch it a Wikipedia beth sy'n digwydd. Mae weld rhan mor hir a House of Gucci os ti'n adio'r 6 i fyny fe'i gilydd, so eich bod yn iawn. Na beth ia. Peek behind the curtain, mi oedd yna sôn, achos oedd y cwmni cynhyrchu da ni'n gweithio i wedi dweud, hei, wel gallen ni olygu fo fewn i fel ffilm, fel gallen ni olygu fo fewn i fel hwnna, ond mae hwnna yn anffodus, mae contracts actorion a contracts gyda'r sianel ddim quite di gweithio allan hwnna, ond mae o'n 6 pennod, mae'n eitha byr, ti'n gallu watch it o syth drwadd ar y clic, rwch gwrn o fo. So ni'n lyfio clywed be mae mwy o bobl yn meddwl amdano fo. Os yw'r actorion yn cario ymlaen mwydro fel hyn, de, fy nhw jyst yn cael gwarad yn nhw, a fydd AI yn actio i rhan nhw i gyd. So just Ond fydden nhw gyd yn swnio fel Cerio'r Ariannin. Dyna dyn ni isio. Bydd nhw deepfake actors fydd nhw i gyd. Neu fydd nhw'n creepy CGI dwi eisiau chi gyd wrando na fo, achos basically mae Scary Alexa sydd yn troi fewn i fel sentient terrifying AI, llais Betty George ydy hi. So yeah, basically, os da chi'n licio Black Mirror, mae hwn yn Black Mirror i kids. Tio be? Basically, Black Mirror i kids, dio? Tio be? Ti'n ei werthu fo i fi just ar y lein yna. I swear to God. Evil sentient AI efo llais Betty George, ti genuinely wedi gwerthu fo i fi. Okay, come on, dowch efo fi. Swn i'n lyfio gwybod. Neu just fel, os da chi'n licio fo, just pidwch a deud yn byd, mae'n ffain. A nes ar yr rhaglen, da ni'n mynd i ddangos chi sut i torri gwddfa pobl efo cychiau. Mae'n cool, mae'r sci-fi yn efo, mae'r ideas yn efo yn dda, yn fy marn i. Swn i'n lyfio gwybod beth ti'n meddwl. Dwi wirioneddol, mae just y syniad yna wedi genuinely di gwerthu fi arno. Here we go. So guys, dyna ni. That's what I got. Dwi'n cedi bod i'n hen bryd i pawb yn ei gwely. Da ni'n neud yn dda tro ma. Dych chi'n meddwl bod ni'n neud yn dda? I don't know, mae'n dibynnu ar y gynulleidfa. Oh gosh. Da ni'n fyr. Da ni'n fyr o'r 2 awr. Yeah. God, yeah. Bawb, hoffwn ni just dweud, diolch yn fawr i Iest am beiriannu, cynhyrchu, golygu, wneud polish o'r turd there is yr haglediad bob mis. Bryn, diolch am dy legal advice di. Am beth ni'n gallu deud, beth ni ddim yn gallu deud. Bawb, allan fanna, mae'r Gwanwyn wedi dod. Please, gwerthfawrogwch y tywydd braf. Just triwch edrych am y pethau bach neis yn eich bywyd chi. Wir, dwi'n gwybod mae pethau'n teimlo'n ofnadwy unwaith eto ar hyn o bryd. Ond mae rai chi just dowch hefo ni. Os da ni'n gallu helpu chi efo mwydro, just sticiwch hwn yn eich clustiau chi. Tiwniwch allan y byd go iawn am chydig, a mi fyddwn ni nôl i wneud yn union yr un peth mis nesa. Ond am rwan, dwi'n i ddeud hwyl fawr gan Bryn. Hwyl fawr. Hwyl fawr gan Iest. Hwyl fawr. A hwyl fawr gan y fi. Dwi off just i fel edrych ar microphone newydd fi ac edmygu fo a wneud ASMR kind of recordings Cymraeg i Alexa. I don't know. Ciao! Buff. Okay, diolch i chi eto. Prego!